Kĩlungu kuma twatiana wakyumwa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtwasyokethya twĩthĩtwe tũikomana katĩkatĩ wa wiki nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twamina maũvoo na nakwatha tũkomane ĩkũmbĩnĩ na nĩtweethĩana vo. Twĩ na atongoi onthe nĩmavikie nthĩnĩ wa studio, nũkwĩthĩwa ũimamanya o ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Ĩndĩ tũnamba kũlika vau kwa kwamba kũkwony'a aeni makwa ũmũnthĩ, nĩenda kwamba kũlilikany'a kana nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa no kĩlungu kĩla wĩthĩawa na ĩvuso we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa kũtũma ũtũmani waku kana kumya mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a ũla tũkwĩthaa tũendeesye. Na ndanamba kũũtavya kũla tũũkwatĩkana, eka ngũlilikany'e kana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kameme ka mavisa ka Mũtongoi na kameme ka wasya ka Mũtongoi, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na nthĩnĩ wa Mũtongoi FM wĩ Makueni nĩ 100.2 FM, na ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko nĩ 103.3 FM. Ngalĩko sya kũya Voi, Taita Taveta, Ukunda nĩ 102.9, na nthĩnĩ wa mũtandao nĩ www.mutongoifm.co.ke, na nthĩnĩ wa app kana vaya kwa Play Store, no ũkathi ũkadownload Mũtongoi FM. Vena app ya Mũtongoi FM wĩsaĩthĩa ona wĩva, ona wĩ nzĩ sya nza, no ũvikie na kwĩthukĩĩsya kameme kaa ka Mũtongoi FM, kameme kala kanambĩĩe o mĩtũkĩ na keanĩte kwa mĩtũkĩ mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi FM. Na yu, ete woni waku yu kwĩsĩla Facebook yitũ Mũtongoi TV, na twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live kwĩsĩla Mũtongoi TV page yitũ. Ketha ndwesa ũ like page ya Mũtongoi TV, enda ũ like na wĩ follow nthĩnĩ wa page ya Facebook nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũmbatĩĩe, wete woni waku na twĩtambany'a ĩmwe. Twĩse nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũtongoi TV stroke FM Official. Ketha ndwesa ũ subscribe kwa ndaĩa, enda ũ subscribe wĩsaĩthĩa nĩtwatambany'a ĩmwe. Kĩndũ kyonthe tweekĩa, wĩsaĩthĩa nĩwakyona. Kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, maũvoo, na ilungu ila ingĩ syonthe syĩthaa vaa Mũtongoi TV, ũkasyĩthĩa vaa ya YouTube. Ketha nũũvĩtiwe kũu, enda ũsubscribe na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Na ĩndĩ, nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani makuvĩ nĩ 23915, 23915, vate ndĩvi. Namba ĩsu vai mbesa ũtilawa. Tũma ũtũmani waku, ete woni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nthĩnĩ wa namba sya simũ syĩ vau kĩoonĩ kwaku, na wakũna simũ theesya wasya wa TV nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwew'ana. Na andũ ma radio nĩngwĩsaĩthĩa ndimũsomea namba ĩsu o tũendee na kĩlungu. Kwa andũ ma TV nĩmũkwona namba ĩsu vau kĩoonĩ. Na yu mũsyaĩĩsya ndavikĩa na ũvingũa ĩkũmbĩ. Ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala makĩtĩkie kyumwanĩ kĩĩ ma ũteti. Martha Karua, ĩtina wa kwĩkala kwa ĩvinda yĩasa atanamba ũweta vala ũkũthi, mũthya nĩwĩsie kũmantha mawĩkalo nthĩnĩ wa Azimio la Umoja. Na ĩndĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩtwonie ateti aingĩ maithama kuma syamanĩ na kũthi ila ingĩ. Nĩ ũvikie na kwona spika wa mbunge ya Masakũ Mwangangi, Mwandu Florence Mwangangi, athama Wiper na kũlika CCU kũtw'ĩka mũnini wa Nzioka Waita. Twona Mike Sonko, ũla ũtwĩte kyamanĩ kya Jubilee, nũlikile nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Twona mũthama Albanus Ngengele, nake asya, "Aiee, ngalĩko ĩno ya Kamii ndĩvo, eka nĩlike ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Azimio la Umoja." Na maũndũ maingĩ methĩiwe makĩtĩka ma kĩũteti, nĩmo tũkwĩtha twĩneenanĩsya. Kwoou yu nĩwamanya ũyete woni, ete woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu na maũndũ ala angĩ onthe. Ketha wĩna ĩkũlyo kwa aeni makwa, nũkwĩtha ũimakũlya. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, yu ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, tũlike vo, tũsisye nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ, nũndũ twasyaa kana ĩkũmbĩnĩ ndwĩsa kuma vo ũte kĩndũ. Na ĩndĩ atongoi, nenda kwosa mwanya ũyũ nĩmũthokye nthĩnĩ wa studio kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwatya mwĩ aseo, eh? Na ĩndĩ twĩambĩĩa. Twĩ aseo, twĩ aseo. Eka twambĩĩe o vano, nthĩnĩ wa kamera ĩno, kĩthya mũsyaĩĩsya, mũtavye masyĩtwa, na nĩwe wĩ maũndũnĩ ma ũteti. Twambĩĩe. Asante Erastus na timu yaku ya Mũtongoi. Kwa masyĩtwa nĩtawa Anthony Kĩng'oa Ngunga kuma Mavoko, na nĩĩthwa nditya, na no ndangasĩte wa mala maingĩ, nĩĩthwa nditya kĩvĩla kya ũmbunge kya Mavoko vau 20 mwei wa 8. Na ndyasya kana ve andũ aingĩ mangũlasya nĩ kyama kĩva. Kyama nĩndangasĩte na ngatangaza kabisa. Nĩĩtha nĩ flag bearer wa kyama kya ODM. Nĩkyo kyumĩtye presidential candidate Kenya, ũla tũkwatya nĩwe kũsumbĩka, Raila Amolo Odinga. Na nĩngĩ ndyosoma nũndũ ũngĩ andũ ma Mavoko ndaĩa nũndũ wa ũngwata kw'oko. Na twĩtasya kĩvĩla twĩ elĩ katika tikiti wa ODM. Lakini nũndũ wa mboya ila mboyaa, na ũathimo ũla nĩkwatĩtwe kuma kwa asyai na kwa andũ ala angĩ, mũtumĩa ũla tũũsindanaa nĩw'a nĩwumĩlile asya ndatonyana na kĩĩ, asya ethi independent. Kwoou no ngũmũtũngĩa mũvea nake nũndũ Vaa vethaa mũchujo, vethaa mũkinyanga na ũte mũseo. Kwoou nyie yu nĩ 11. Aya. Neteele aũme ala angĩ tũkomane. Thank you very much. Nĩ mũvea mũno Ngunga kwondũ wa kũka. Aya, katĩkatĩ. Asandi, nĩasya, eka nambe ũtũnga. Eka nambe ũtũnga mũvea mũno nũndũ wa kũtũhost vaa Mũtongoi TV. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Kĩmilũ, Kĩmilũ kana Kĩmilũ kĩla kya Mbooni, na nĩĩkya kĩvĩla kya ũjũmbe kya Mbooni. Nĩnĩthĩĩte vaa ĩvinda ĩasa, ve ĩvinda ĩngĩ twaĩ naku vaa ndanamba ũtangaasa kyama, lakini oyu nĩnalilya, nĩnoona vala ve na ũtongoi, nĩnasya vala ve na ũtongoi nĩ vaa kwa UDA. Kwoou nyie nĩĩtya kĩvĩla na kyama kya UDA, nũndũ nalilya nĩnonie kana andũ ala methĩĩtwe maitongosya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya nĩ family itatũ. Ve na family ya Raila, ve na family ya Kenyatta, na ve na family ya Moi. Nasya nũseo mũndũ ũtaĩ P.O. Box, mũndũ ĩthe ũteesĩkĩe, ũkethĩa kana no atw'ĩke kĩndũ, nĩ kenda wĩthĩe ona mũsyai w'onthe, nũndũ wa kwĩthĩwa andũ aingĩ ala ma Kenya na andũ ma ũkwati mũnini kana athĩni, mamanye kana ona syana syoo no masyae na maisomethya ikesa kũtw'ĩka asumbĩ nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Kwĩ kwĩkalaa ũkethĩa nĩtĩsĩ o family ĩna nĩyo ĩtonya ũsyaa mũsumbĩ nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Nĩ mũvea mũno Kĩmilũ. Na ĩndĩ wĩsaa kwambĩa kĩlungu tũtanesa ambĩa yĩ introduction, na ĩndĩ nĩ sawa sawa. Mheshimiwa, karibu. Asante Erastus. Kwa asyaĩĩsya, kwa masyĩtwa nĩtawa Francis Mwangangi. Natwĩe nĩ mũjumbe wa Yatta. Na nĩkwatya kwa vinya wa Ngai nĩngũsyoka ĩngĩ o nĩ maendeeo ma kũma represent. Tũtevika kĩvĩndĩnĩ ngũweta isu ingĩ. Aya. Lakini asyaĩĩsya nĩmendea ũsyaĩĩsya mũseo. Ĩĩ, maikakome. Na ĩndĩ ũsu nĩ Francis Mwangangi, we aĩ mũyumbe wa Yatta, na nũtangasĩte kana nũkwĩtya yĩngĩ, kũu andũ ma Yatta. Nĩmwĩthĩa na Mheshimiwa Kĩmilũ kuma Mbooni, na ĩndĩ Mheshimiwa Ngunga vano, nake aĩtye kĩvĩla kya ũyumbe vaya Mavoko. Na imũsyaĩĩsya nĩwamanya atongoi ala twĩ namo, etha nĩ ĩkũlyo no ũkavikĩa na kũete woni, no ũkavikĩa na kwĩthĩwa ũitũma na nĩngwĩtha ndiũsoma o twendee na kĩlungu. Na yu twambĩĩa, nĩenda twambĩe ĩũlũ wa kĩla kĩthĩwe kyeekĩka kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, ngewa ya kũthama yu kyamanĩ kũthi kĩngĩ nĩwĩthĩwe yavingwa wesaithya yu. Ketha wĩ kyamanĩ kya Wiper kwa ngelekany'o, ndũthi kyamanĩ kya UDA kana ndũthi kyamanĩ o kĩla kĩngĩ kya kĩũteti. Na yu vethĩwa na maũndũ maingĩ ĩũlũ wa independent. Na ateti aingĩ nĩmatonya kwoneka ta matonya ũthi independent kethĩwa mailika kyamanĩ kĩngĩ, na etha nĩmokĩa mũchujo. Na yu ĩkũlyo yũka kethĩwa nĩvatonya kwĩtha na independent, ndĩambĩa naku Mheshimiwa Francis Mwangangi. Vaya mbunge, twasye ve na ayumbe aingĩ independent. Kĩndũ kĩĩ kĩkethĩwa kĩilye ata? Ve kĩndũ kĩtawa caucus. Caucus no group tondũ twĩ vaa tĩkasya tĩũka vamwe. Na mũiandĩkĩa speaker wa mbunge, mũi recognizewa. Lakini pu ve vamwe no either mwĩkale nthĩ, inyw'ĩ mwamũe mwĩthũkũma na serikali kana mwĩthũkũma na minority ĩla ĩ mbunge. Na yu nĩwĩsĩ ku kwĩtawa kwĩyendekethesya. Kwoou weeyendekethesya ngalĩko ĩsu, ngalĩko ĩla wĩyendekethesya nĩ in their discretion, ndyĩsĩ kĩkamba tonasya ata. Yaani nĩ wendi woo, kana nĩmo mena, ĩtawa ata? Nĩmo mena, yaani authority over you, ũkethĩa nĩmo me, yaani wĩka ũndũ makwenda. Committee, then ũkeka ũndũ meenda. Na makenda ĩsa ũkũmistreat, nĩ ũkũmistreat, nĩ ũkumya anytime, but ũkesa in any case ũkeka kĩndũ. A slightly mistake ya kĩla kĩndũ kĩte kũambatana na mawoni ũsu, ndwĩsĩ ndũsakũĩtwa kyama kĩ. Na ndwĩsĩ nĩ wĩ mũndũ ũkĩtĩte ũkũkũlya, wĩthĩe affiliate kana wĩthĩe associate. Kwoou anything can happen to you. Kwoou mũndũ independent mbunge, either kwa county assembly kana kwa national assembly kana senate, simply ũtonya ĩthĩ associate o ngalĩko ĩmwe, either minority kana majority, which is government, ĩla nĩ upande wa serikali. Wa serikali. Lakini wĩmbwe wĩsĩ, wĩmbwe wĩ slave wĩ vau. Slave nĩ maanisha ethĩwa wĩ ngombo. Ũkeka, ndwĩsaimbwa na akili yaku. Lazima watĩĩe kĩla vano yu wathi. Nũndũ wĩkana ndiwa na ũkĩtie kũadoptiwa. That is what it means. Namo methĩwa me aingĩ kũliko asu angĩ. Mũkĩtaa kũseũvya caucus. Okay. Mũkĩtaa kũseũvya caucus. Na caucus ĩno, katika katiba kaitũ, independent is just independent, na ĩkathelela vu. Beyond there, nĩ minority na majority. Majority. No mbĩthukĩĩsye. So, wĩ mũndũ independent, kana wĩ mũtongoi ũsakũiwe ta independent, mũndũ wĩyĩũngamĩtye, option ĩla ĩ katika katiba yĩ, nĩ ya either ũthi kwa minority, na nĩ lazima makwĩtĩkĩla. Yu ndwatonya ũtangaza iwe kwa serikali. Lazima makwĩtĩkĩle wĩsa ĩthĩa at least nĩ either kwa majority kana kwa minority. Okay. Kwoou ona ũiasya nĩ aingĩ, ũiasya nĩ anini, ndĩ ũcount, nũndũ mwĩao ũiya contemplate kyu nĩ silent. Mheshimiwa Kimilu, ĩũlũ wa kĩu. Ĩla nasĩ na chango ĩ Mheshimiwa Mwangangi, nũndũ yĩkũlyo kũlingana na ũndũ wamũkũlya, ndyĩsĩ kana ũu nĩw'o ũkwendaa wĩthĩwe wasũngĩwa. Kwoou no ũseo ũkamba ũkũlya yĩkũlyo ĩngĩ, nũndũ ti taw'o nĩyĩ understanding. We wayelewa ata, nũndũ twĩasya yu, ketha wĩ kyamanĩ kĩna, ndũkĩla kĩngĩ. Na twasye kwa ngelekany'o, nthĩnĩ wa mĩthũngũlũlo ya syama, kwĩ amwe methaa mayasya, "Yĩĩ, mwa mũthũngũlũlo wa kyama kĩna, kĩna, yĩĩ, vuvu, eka nĩthi independent." Yu twasye aingĩ nĩmathi independent, nĩmanyuvwa mbungenĩ, mbunge nene, kwa ngelekany'o, yusũĩte andũ aingĩ vyũ nĩ ma independent. Kĩndũ kĩĩ kĩketha kĩilye ata kwa faida wa mwene nthĩ? Asante. Nĩasya, saa ila wethĩwa wĩ kyamanĩ, nĩyĩthaa yĩ advantage side-inĩ yaku, especially etha nĩ wĩ kyamanĩ kya mũsumbĩ ũla ũsindĩte. Nũndũ ũkethĩaa ona kũsemba kwenda ũtavya andũ maku syĩndũ kwĩna laisi nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ kyamanĩ. Lakini ĩla wĩ independent, ũkethĩaa ona ũtreat na contempt, ndeũkwosa kana ndeũkũamini mũno. Eona makũlyo ĩũlũ waku nũndũ wa kwĩthĩwa ndwĩ kyamanĩ kĩla kyake. Nĩasya ii syama, saa ingĩ nĩwĩthĩaa nĩ nzeo mũno nũndũ yĩla walika kyamanĩ na mũndũ ũla mũũsapoti ta mũsumbĩ aisinda, kwenda kwake kũkwĩthukĩĩsya kwĩ mĩtũkĩ, kana akethĩa atonya kwĩthukĩĩsya mũno kwĩ mũndũ ũla wendaa independent. Independent nĩ ũkeyĩũngamya we mwene ũte kyamanĩ. Lakini nakw'o kwĩ disadvantages mbingĩ nũndũ wa kwĩthĩwa, yĩla walika vaya mbunge, mbee ndwĩ na kyama. Na yu, kĩla nĩtonya ũweta, ũmũnthĩ ũketha wĩ independent governor nĩ kwasya kana ndũkanewa kana ndũketha na myanya ya nominations sya MCAs. Nũndũ independent mayanewa mwanya ũsu wa ũsakũa kana kũnominate andũ. Nominations inengawa syama. Na yu nomination syanewa syama, we waũngama ta independent governor, ũyĩthĩa ĩsu nĩ ti advantage, nĩ demerit kwa andũ maku mũno ala mekũsapotete nũndũ wa kwĩthĩwa ndũkethĩwa mwanya wa kũmekĩa va vau. Okay. No ũseo mũndũ ũkethĩa independent, lakini saa ingĩ walilya mũno ũkethĩa ti sawa ũndũ wĩ independent. Ve na maũndũ maingĩ ũtatonya kũkũnĩa andũ maku kana ta mwene nthĩ. Wa maũndũ angĩ meũkũnĩa nomination. Bwana Ngunga, nĩnĩsĩ nesa nĩwaelewa ĩkũlyo yakwa ĩla nakũlya. Na ĩkũlyo ĩngĩ yũka ĩ, ngewa ya syama. Nũndũ vethĩtwe na ngewa ya syama, ngewa ya independent, na mwene nthĩ ũkĩsaĩthĩa nũkũsangwa mũno, ũsaĩthĩa kwĩ ala makwasya, "Aiee, tũnyuve independent." Mũndũ ti kyama, mũndũ nĩ ũla wĩyũngamĩtye we mwene. Ngunga, kwaku, kĩndũ kĩĩ wĩkyosa ata? Ĩkũlyo yaku nalielewa perhaps tofauti na atumĩa ũndũ masũngĩa. Nũndũ ve na wave ĩendee vaa Kenya yu, ya twĩsa kwa mũndũ ti kyama. Na ũu vaendee nĩ vaseo, lakini no wĩsĩ serikali syo ifomewa nĩ syama. Syama nĩsyo ifomeaa serikali, na kyama kyu nokyo kĩfomeaa opposition. Ndĩfomeawa nĩ independent. Kĩla kĩ matũnĩ ma andũ, na mũnĩũkanĩ andũ nĩ kana pakethwa andũ independent ĩngĩ vaa parliament. Yes. Nĩ ũndũ nakuelewa, nĩ kana serikali ndĩthaĩ laisi mũno kũseũvya. Na kĩtumi nũndũ mũndũ independent ethĩwa independent. Ũmũnthĩ no adecide ũsupport mũswada wa serikali, kana ũnĩ akadecide kũoppose. Nengĩ ti independent. Na ĩla syama syeeta, nawe ndeta waĩ mũndũ ethĩwa independent, ũguo nene. Kwoou wĩsa ĩthĩa yu ta mũsumbĩ, aketha na ma MP mathengeanie na opposition. Na opposition aitĩkĩla ũthũkũma na andũ aa me independent. Wĩsa ĩthĩa serikali ndĩthũkũmĩka ya mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩ aingĩ. Nũndũ nĩ aingĩ. Ithu ta, for example, nganengana example ngazi. Ũmũnthĩ Kenya ketha ma MP nĩ 399, thereabout. Paketha 100 mokĩte na independent. Na mwa angĩ mayaanĩka katĩkatĩ almost equal, ũkethĩa matianĩtwe na ma MP 15, 10. Ti wĩsa ĩthĩa mũndũ ũla ũkwenda ũvĩthya mũswada no mpaka wĩsa ĩthĩa ekala nthĩ mũno sana na andũ a independent nĩ kenda mamũtetheesye. Wĩsa serikali ĩna vinya kwĩka ata kũrana. Kwĩ nĩkyo nĩkĩeletwe katika ĩkũlyo ĩkũlĩtye. Yes. Nĩ mũvea, nĩ mũvea. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Na ĩndĩ yu, yes, Mheshimiwa Mwangangi. Ve kĩndũ kĩtanambelea. Kenya vai kĩndũ kĩtawa opposition. Na kya kelĩ, kĩndũ ngwenda ngũngamanye. Wathi mbunge, ndũndũ ũmũnthĩ wĩ support minority, na ũnĩ wĩ support. Kyu kĩivo. Nĩkĩ na wĩ independent? Ĩthukĩĩsye. Kĩndũ kya mbee, mbunge ĩthũkũmaa ũũ, ĩthũkũmaa kwĩsĩla komitiinĩ, na nĩwĩsĩ kyu. Nĩwĩsĩ kyu. Nũndũ has been in the assembly. Na ithũkũmaa komitii, komitii isu inenganawe nĩ either minority kana majority. Kana majority. Aya, kwa mũndũ independent, nĩ lasima wambe kũthi ngalĩko ĩmwe, nĩ kana wĩtĩkĩlĩke ngalĩko ĩsu ĩtw'ĩke nĩkũnenge komitii. Kĩsano kyu nĩkĩeleeka. Yu, embwe ĩsu ĩyo process. Vai na room ya kwĩsa embwe wĩ independent, ũnĩ ũkũnĩe minority, na ũke wew'a nũkomie, na no ĩmakwonie wĩthi vu, vu vaitonyeka. Wamina kwĩyĩ affiliate, we yu ngalĩko yaku nĩ ĩsu, until further notice. Ngalĩko ĩyo ĩngĩ ũkembwa mwe, either mew'ane, kana ma, so, kũu vai room ĩsu ya wĩmbwe ũmũnthĩ wĩ vaa, kana wĩkũnĩa vaa, na ũnĩ vaya, kyu kĩivo. Na ĩndĩ ndimena na ĩngĩ nĩ ĩkũlyo, nĩ kĩngĩ nĩ, ve kĩndũ ngwenda Kĩmilũ akĩlalify. Asya wĩ ngalĩko ya serikali, kana wĩna kyama kĩla kyumĩte mũsumbĩ, no ũtavĩe andũ maku syĩndũ. Nĩngwenda aelesye. Aya, no, nũndũ kana wĩsethĩa nĩnaelewe point ĩsu, ve vandũ ũtanakwatya. Nũkũkũelesya. Na ĩndĩ ndanavomina naku ĩũlũ wa kĩu kya independent. Kwoou wona, nĩvatonya kwĩthwa na disadvantage kwa mũndũ ũla ũkũthi na independent, kwanza nĩwanyuva nthĩnĩ wa mbunge. Kwĩna disadvantage as such. Nĩngũũtavya kĩtumi. Ngũnga ũkamũkũlya nĩũkũtavya kĩndũ mũyũmbe wa either wa county kana wa National Assembly kana Senate. Senate, yes. Asakuawa nũndũ wa itumi itatũ. Kũ oversight serikali, ũka represent andũ maku na kũseũvya mĩao. Ũmbĩthukĩĩsye? Yes. Syĩndũ ii ũkũnaa kwĩsĩla komitiinĩ sya mbunge. Ila komitii isu ũi access kana ũiembwa wĩ member, kĩkatiba na standing orders, either sya county assembly kana sya mbunge ya kitaifa, lazima wĩmbwe wĩthe wĩ minority kana wĩ majority. Kũu ti disadvantage kwa mũndũ, nũndũ nũĩthĩ associate kwa any of the two. Na ndiũkwĩo, ĩkũlyo yĩla natuma nĩkũlye ĩkũlyo yu kwa Kĩmilũ, anĩkĩlalĩvaye kũtava syĩndũ kwa mũsumbĩ. Ĩsu ĩ katiba ĩla ngũũ, ĩla ayũmbe maendaa kũtulya ndu kũũya kwĩ mũsumbĩ. Yu matukũ aa, Ngũnga nũkũtavya yu vaa assembly. Syĩndũ isu maetewa i proposal, na me at large budget, nĩmo me na final say ye budget. Na vu ndĩ vandũ mũndũ ũngĩ wĩsa wa mbunge ũnũũlikĩlĩĩla. Nĩngwenda comment. Okay. Nĩngwenda mheshimiwa. Kwa kũtava nĩngwenda comment. Eka twambĩa Kĩmilũ nũndũ mũno mũno nĩwe mentionĩte kĩu. Kĩmilũ. Asante sana. Mheshimiwa ndanakuelewa nesa. Eka nĩsũngĩe Mheshimiwa Mwangangi. Nĩasya, yĩla nasya wĩ silikalĩnĩ kana mũsumbĩ e kyamanĩ kĩla kyaku, nĩkwĩtha no akwĩthukĩĩsye mũno kwĩ mũndũ ũla ũngĩ wĩ opposition. Vaya mbunge nĩvaendaa vakavĩtĩthw'a mswada, kana makai makekala nthĩ, makakũna budget, makasya kĩna kĩĩkwa vana. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ opposition, wĩthĩa kĩndũ kyu kĩinekwa ũndũ vaĩlĩte na ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Na nĩnengane ngelekany'o na kwitũ Mbooni. Kwitũ Mbooni nĩkwanenganiwe lelũ wĩkĩwe lami wa vandũ vaumĩte Mũkaatĩnĩ kũenda vandũ vetawa Kyambalasi. Nĩkwanenganiwe lelũ wa kuma vandũ vetawa Kalĩ ũende vandũ vetawa Kĩkĩma, no ithea mpaka vandũ vetawa Ngolunĩ. Lakini lelũ isu mpaka ũmũnthĩ kũtw'ĩkaa kana mbesa siyaaĩsa kuma sya ũseũvya malelũ mewe. Na lelũ ũsu nĩwaaloketiwe kyaũ? Mbesa. Yu keka mheshimiwa ũla wĩkalĩle kĩvĩla kya Mbooni ũmũnthĩ ũũ e in the government, akaenda vala ve president, ũla mũsakũe na kyama kĩla kyake, akamwĩa, vaĩ vanenganiwe lelũ. Mũsumbĩ ũsu e need kũkĩlya simũ yake akũnĩe minister wa treasury, amwĩe mbesa isu ireleasiwe oyu lelũ ũsu ende wĩkwata. Wende ũseũvw'e. Unlike mũndũ e opposition. Ĩla wĩ opposition ũkethĩa ona State House kũmĩvika, ndĩvikĩĩka. Mheshimiwa, wavika vaya State House, Kenya. Wavika State House, ũkethĩa mũomo ũsu ndwĩsa ũvingũa wĩke ata. Nũndũ wa kwĩthĩwa mũndũ ethukĩĩasya mũndũ ũla wake makwatĩanĩe. Ti wawata? Aya. So, yĩla ngũneena ũu nĩasya atĩĩ, yes, mũsumbĩ mũno mũno, na nĩenda mũlilye ngelekany'o na vandũ vetawa Kĩkũyũ, na vandũ vetawa Rift Valley, mawĩa ala manakũniwe kũu nũndũ wa ndeto ya mũsumbĩ na ya mũnini wa mũsumbĩ. Na ũisyoka ĩngĩ ũke vaa kwitũ Ũkamba, ũlilye kĩla kĩneekiwe Ũkamba, wĩthĩa Ũkamba vai kĩndũ kĩneekũna nũndũ wa kwĩthĩwa we were in the opposition. Tũnaĩ nza wa silikalĩ. Kĩmĩlũ tũneenea kĩu. Tũnaĩ silikalĩnĩ. Mbesa nikoka ikatengewa ikũne project fulani, lakini iindileiwa, iikinywa yĩtawa kĩvutha kĩvwana kũkinywa kĩsando. Iikinywa ĩthĩa mbesa isu syĩkesa ũreleasiwa nĩ kenda project isu ĩkekwata. Okay. Nĩkwate no make point yaku nesa. Ĩkaminwa, yes. Na nĩona Mheshimiwa Mwangangi ndanesa kwĩanĩwa. Ĩndĩ kana mbogo kana mbotavya Mheshimiwa Mwangangi. Yu atwĩa kĩĩ twĩsilya kya katiba ĩla ngũũ, lakini namba mũtavya kĩndũ kĩmwe. Na nĩũnenga example. Na ĩno nĩ valid na vai mũndũ ũkĩlenu. Ĩla Raila Amolo Odinga ũnaendie eka handshake na Uhuru Kenyatta, na athengeea serikali, anda atũtavye syĩndũ syathi Kisumu. No mũnthĩ ũũ enda nĩw'o enda Kisumu kĩla kĩ yuyu, na ithi Kisumu kĩla kyaĩ 2018. Nĩ kĩvathũkany'o. Si kĩvathũkany'o mũno vyũ. No isi syo syoke ĩngĩ ũsisye, ĩla Ruto ũnaĩ serikalĩnĩ katĩ na yuyu. Auma serikali ĩla watiũkie vanini, syĩndũ syaolekile. Na ĩla ũnaĩ serikalĩnĩ syĩndũ inonga, tũnatinda vu tũvingũĩte Rivertex. Na syĩndũ isu, ĩla wĩa Uhuru ĩvingwa Rivertex ĩndĩ. Okay. Kwoou kĩla ngwenda ũweta nĩ atĩĩ, yu takwa ũmũnthĩ, nyie nĩ Mũkamba. Tiw'o? Na ndiĩtye kĩvĩla na Wiper. Na ndiĩtye kĩvĩla na syama ila ingĩ sya Ũkamba, na ndiĩtye kĩvĩla na ODM. Kĩtumi wĩsĩ kyaũ? Perhaps nokyo kĩmilo ũmĩĩsyo vu nũndũ ona Raila Ruto no atw'ĩke kyaũ? President, tiw'o? Nyie nakwa nĩsĩ Raila ũkũtw'ĩka kyaũ? President. Na nĩenda Raila atw'ĩka president, ngaenda ngekala nake vaa Karen kwake vala wambĩtaa, kana State House tũkanyw'a kyai ngamwĩa, vaa Mavoko kũvelelwa. Ngenũkaa kyaũ? Ngamwĩa vaa Mavoko twenda TVET college nene ya andũ, ya syana 5,000. Ngenũkaa yo. Kana ngamwĩa vaa twĩkwenda ka campus ta kake va Masakũ ketawa Machakos University, ĩsu nĩ wĩa vathei. Twenda university full-fledged ta Kenyatta University, kana JKUAT, kana Egerton University, akatũnenga. Syĩndũ isu yuma kwa governor, na yuma kwa opposition. Okay. No mpaka syume kwa president. Kwoou ĩla twĩtya kĩvĩla, tũthimĩte vala twona ve president. Twĩĩtya nũndũ twenda ũtavya andũ maitũ syĩndũ. Nũndũ mentality ĩla ĩngĩ, nĩtwĩsĩ vala tumĩte, nĩtwĩsĩ kana vatw'ĩka Moi aenda andũ ala make akamanenga syĩndũ. Kĩndũ kyu twĩ nakyo na kĩyaathela. Vai katiba yendete kaanĩla ĩkatw'ĩka siendae vana na vana, no mpaka ũthi vaa mbunge ũtetee, na ĩndĩ ũithi wĩthwe wĩ mũndũ wa nzama ĩla ya katĩ. Kĩla kĩtawa kitchen cabinet kana syĩndũ syũke kwenyu. Aya, yes. Nenda tũmine ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu. Tũminie vau, Mheshimiwa Mwangangi. Syĩndũ ilĩ. Ndikwĩtĩkĩlana na kĩla wenzangu maneena. Ngewa ya ũthi ũnyw'a kyai State House yĩvo. Ĩsu ndiũlea. Na ngewa ya kwĩmbwa wĩsĩ mũsumbĩ, ĩsu ndiũleana nayo. Kana kwĩmbwa wĩsene na ngavana, ĩsu ndiũleana nayo. Kĩla ngwenda tĩtĩkĩlane nĩ ĩ manner in which atumĩa mekũangi wĩ point ĩsu. Ĩla twambĩĩe kwa Raila, Right Honorable Prime Minister, ĩla wakethanisye na President Uhuru, syĩndũ isu syonthe ngunga, Mheshimiwa, with all due respect, vai kĩndũ kĩtakũnĩte mbunge. Nĩkĩ? Mena super majority katika mbunge. Kwoou syĩndũ ii meew'ana, kĩla mũsumbĩ ũtonya kwĩka, Kĩmilũ ndũkakengwe ĩ mũndũ ethukĩĩsye maitũ ũma mislead kũmea atĩ no akũne treasury mbesa sya lelũ ilekwe. Isu akũna, kĩla ũtonya ĩka nĩ ũneene na mũsumbĩ awaneena nake, nũndũ nĩwe wĩna majority aĩ na serikalĩnĩ. Mĩradi ĩla ya serikali yĩkĩwa, syĩndũ ii syaku ikeekĩwa. Na nũndũ syĩndũ mbona 2018 Raila ona majority wasu? Eka. Yu mwĩw'anĩte. Mwĩw'anĩte nũndũ syĩndũ isu syonthe syĩkũna mbunge. Syathi kũeminate kuma treasury, mĩradi ĩla proposal ĩla ya serikali, ti yatũmwa mbunge yu. Nĩyo yĩendaa ĩkasiw'a either kwa ĩla ĩtawa supplementary, kana the full budget. Ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kyaku nĩwĩkĩĩte va. Kĩvu nthĩnĩ na mũsumbĩ wahakikishĩte. Kĩva. kĩ vau nthĩnĩ. Okay. Yu kĩ vu nthĩnĩ, syĩndũ ii syathi mbunge. Nũndũ yu nĩvo ti nĩwĩwie kĩndũ ĩla nambĩĩie nĩwetie minority na majority. Majority always maka outdo the minority. Na kũvĩtĩthya syĩndũ ii nĩ kyaũ? Nĩ laisi. Yu ũkũnĩte process ĩsu nĩ legal. Ĩno ĩngĩ ya kĩmilũ nũĩ ya asyaĩĩsye kana atĩ mũsumbĩ akũne simũ treasury. Ĩsu nĩ against the law. Yaani again, completely. Mũsumbĩ ndaĩlĩte kwĩka ũu. Syĩndũ syonthe, mbesa sya mwene nthĩ, ona ila siũtũmĩka vaa county, ona ikaka ũtũmĩka, assembly ya Masaku nĩyaĩlĩte kũka ũi regularize. No mbĩthukĩĩsye. So, yu ngewa ĩno yaĩ ya tene, ya kwĩkala mũsumbĩ mwĩw'ane, nĩ ĩũtetheesye process ĩthi through. Okay. Lelũ ino syakwotewa vano, syakwotewa sya Mbooni. Yes, nenda tũmine ũneenany'a ũsu. Lelũ ino syaneenewa vaa sya Mbooni. Nĩenda ũkũlw'a ĩkũlyo yĩmwe. Nĩ mala meana ata, na kĩmilũ embwĩe sinzia, atũtavye atwĩe ĩ, Mheshimiwa wa Mbooni nĩtĩw'ĩte ĩkũlyo ĩũlũ wa malelũ asu Parliament. Vaya mbunge. Makasummon minister wa transport, ũla ũũngamĩe malelũ, akoka mbunge akaelesya. Na kĩndũ kyu kĩkoka kĩkatw'ĩka kĩineekĩka. Ve, twĩna problem vaa Ũkamba. Na problem ĩla tũtonya ĩmbwĩa nayo nĩ ya kũatĩĩa syĩndũ. Nũndũ kĩla asyaĩĩsya maitũ maĩlĩte ĩmbwa mayĩkũlya mũno, yes, yo ĩtĩsakũanaa. Yo tasakũa, ĩla kwĩembwa na budget, either ya county ta ĩno ya Masaku, kana ya national, kana kũya National Assembly, mbunge yo ĩseũvasya budget. Yo budget ĩsu yamina ũvĩtĩka katika embwa ya county, katika kĩla ward, nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ kya kĩla ward? Katika National Assembly, nĩwaĩlĩte ĩkũlya ĩkũlyo ĩmwe, nĩ kyaũ kya kĩla constituency kĩvu? Ũkakũlya constituency yaku we ũla ũrepresentĩte, budget ĩ ngũvĩthya, ve kyaũ kya mwene nthĩ ũla wandũmie vaa mbunge? Na ĩndĩ mũno mũno kĩu nĩ kya ayumbe maitũ, na atongoi maitũ ala tũsakũa. Na nĩenda kũka tũke vaa ĩũlũ wa mũthũngũlũlo wa kyama. Nĩtũsyoka vaa ĩũlũ wa ateti ala methĩwe maikĩla syama kũlika ila ingĩ tũneene ĩũlũ wa kĩu. Nĩnenda twambe ũlika mũthũngũlũlonĩ. Nĩtwendete mũthũngũlũlonĩ. Mũyo twendete wa kana. Na yu twavika nomination nĩvokaa kĩndũ kya maũndũ ma fair nomination, wĩw'a angĩ nĩ ta manengiwe ticket ĩmwe kwa ĩmwe. Ngunga wasya nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Kyama kya ODM nũkwĩkĩĩa kana nĩkĩũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo wa ũw'o na haki? Katika ODM process ĩla ĩvo nĩ nzeo mũno vyũ. Na nĩ, I'm privy to the process. Number one, ethe ward, a constituency, kana sub county yĩna andũ ta elĩ kana atatũ kana ana. Number one, andũ asu onthe nĩmeĩtwa nthĩ mekale nthĩ, mekale ĩtawa consensus. Stage one. Number two, ĩsu yaemela nũndũ vau twĩsĩ kwĩtwa andũ mwekanie kwĩkania vyo vinya. Number three, which I think is very good and very democratic, nĩvetha very fair and transparent na syĩndũ syĩna authentic. Syĩthwa ila polls. Na polls isu mũndũ ekalw'a nthĩ ũmwe, one, two, three, four, ewa, ũwekĩtwe, na ti once na ti twice. Ĩsithanĩsye paipũta wisi nekiwe countrywide sumĩte NIS. NIS mekĩte independently. Mũkaetwa figures. Isu mwa dispute, mũkeka ingĩ sya kyama. Na kũyĩko sya ku independent. Iwe ũkaethĩa, ethĩwe competitor mũndũ ũkwatĩte 40% na kwĩna one digit ya 7%. Vau nĩvatonya kũeliminate andũ amwe, kana o ala ingĩ. Ya katatũ, ve syĩndũ ingĩ andũ meũsisya, masisya ability yaku, maendithya academic, maisye exposure, maisye kĩla kĩndũ kya mũndũ ta mũndũ, na ability ya kũmobilize. Nĩwĩsĩ ability ĩla ya mũtongoi. Yu vauma vuvu, stage ya kwĩsoiva yele peni, mwĩthe na kasabu. Na ila election, mindo mchujo ũla wa kawaida. Ũla wa wĩthĩa andũ nĩmetha na delegates, kana kyaũ mũkotuma laini, kana mũthi o ile peni, mũkakũne kula. Kwa ODM ĩsu nĩ stage number four kana number five. Na hope yitũ nĩ kana vai mũndũ ũkavika stage number five. Wambĩa stage one, wũkĩte two, wũkĩte three, wũkĩte four, mwĩvika number four, mũketha mwetĩkĩlania kana mwakwata candidate right. Okay. Anyway, yu kĩla kĩvo katika Kenya nĩ mwĩsĩ mĩchujo ĩthĩle na mathĩna maingĩ mũno ila past. Walikana mũchujo ũla wekawa wa Moi, ũla waĩ wa Mũlolongo, nĩwe wanangie mĩchujo yonthe, ona ũmũnthĩ ũũ, wĩthĩa ndĩ thĩna. Kĩla kĩngĩ kyalikile katika mĩchujo nĩ hooliganism na mbesa. Wesa ĩthĩa yu, ve andũ ta ma party leaders amwe, matindaa maneenewe countrywide, wĩthĩa mũndũ ena tũpesa twingangĩ, na mũndũ ũla ũtena tũpesa nĩwe ũtonya theka va, ũwa tũpesa ayũwa tiketi, ayũwa mũchujo nĩ kenda athi vaa ĩleveni. Kwoou kyu nĩkĩetete mathĩna maingĩ, lakini twĩ ODM ithyĩ, ndwĩsĩ wekangala vandũ. Okay. Ndwĩsĩ wekangala nũndũ ĩ process is very clear and transparent. Sawa, sawa. Ĩĩ, Ngoga. Ĩĩ. Bwana Kĩmilo, nthĩnĩ wa kyama kya UDA, na no ateti aingĩ mũno nĩmeyumĩlĩte kwĩtya kĩvĩla na kyama kya UDA. Nũkwĩkĩĩa kana nĩwĩthaa na mũthũngũlũlo wa ũw'o nthĩnĩ wa kyama kya? Asante sana, lakini ndanavika kwĩ kana namba ũsũngĩa Mheshimiwa Mwangangi nũndũ wa kwĩtha nĩw'aa kĩndũ ke vaa kayenda kumĩla. Namba ũmwe ya Mũkamba aasasya, kimba kyoasya vala kĩkomee. And that's a fact. Na ndwĩsathũkĩa. Kwoou as long as ũkwatene na kyama kĩla kĩ na mũsumbĩ, now'o wĩtonya ũtavya andũ maku syĩndũ. Unlike mũndũ ũla wĩ opposition. Wĩ opposition, ona ndũkakwata chance kya ũenda vaya ve ũ mũsumbĩ. Mũkamba akasyoka ĩngĩ akasya mũndũ okeaa makava kwake. Paa kwake. Kwoou wetha ũkasinda kĩvĩla na ũisinda na kyama kĩla kyaete mũsumbĩ, ũkethĩwa wĩ na ũtonyi wa ũete andũ maku syĩndũ. Aya. Thank you. Ĩkũlyo nĩ yakwa. Ũvoo wa primaries. Nominations, nĩenda ũkũtavĩsya vaa nyie ta nĩthĩĩtwe nĩ mwanasiasa na ndanatw'ĩka, ndanesambĩa kwĩtya kĩvĩla, naĩ kambeina wa mũndũ. Namũkambeinĩa 10 years esa ũkwata ya mwiso. As in, term ya mbee avalũka akwata ya kelĩ wa Ilovi. Kĩĩ kĩtawa party primaries, ndũkese ũkengwa nĩ mũndũ. It is about loyalty. Wĩ loyal kyamanĩ kĩĩ nĩ kenda ũnewe certificate. Etha ndwĩ loyal, definitely ndwĩkwata certificate. Certificate isu, certificate ĩno ĩnewa mũndũ ũla loyal. Nĩ kenda wĩthĩe me sure walika vaaya mbunge, Wĩasya loyal ĩmaanisha ata? Mbunge, no isemba ũlike ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kĩvilo elesa loyal. Kĩla kyaũ? Kĩla kyama. Kwoou ũvoo wa primaries, nĩnĩsĩ nũkwĩkwa na weekwa, etha nĩ UDA, twĩtũmĩa o process ta Mheshimiwa Ngunga wetho iweta ya kwasya tũkaendaa tũkekethwa na opinion poll, tũkalilya mũndũ ũla ũlidĩte nĩ kenda tũkekalw'a nthĩ tũkasya, ũũ ekai tũmũnenge ticket nũndũ ikakũnwa ũmũnthĩ nĩwe ũtw'ĩka kyaũ? Nĩwe ũtw'ĩka nĩwe ũtw'ĩka mheshimiwa pa. Kĩu kĩkeethĩawa. Lakini mũno mũno yĩla kyama kĩkũnengane certificate, mavinda maingĩ nĩmakothaa ũlilya mũndũ ũla loyal ĩ kyamanĩ, ũkethĩa nĩwe wanewa ĩ certificate. Okay. Mheshimiwa, ve na aspect ĩno yawetwa nĩ Ngunga ya mbesa ĩũlũ wa maũndũ ma mũthũngũlũlo. Nũkwĩkĩa kĩndũ kya mũthemba ũsu nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wa kyama? Isu nĩ obvious. Na kũu mũndũ ũla wĩna mbesa nĩwe ũkotheawa mũno kwĩka ati kwa kwĩtha e favored, nani Kĩmilũ yasya mũndũ ũla loyal mũno mũno nĩwe ũnengawa ticket. Nĩ mũchanganyiko wa factors, eh? Lakini aspect isu, ĩla ĩsu ya Mheshimiwa Ngunga, nĩ myoso ũndũ ũngĩ. Mbesa vaaya andũnĩ mũno. Nũndũ ũkembwa na mbesa, na imbwa vaa wĩ vamwe na andũ aa ma kyama. Maybe makĩta ũkũyĩa certificate, mau sneak in. Na vu ve na danger. Ona ũkĩte na mbesa ta ũla bwana ũngĩ waendaa na Livondo, money bags. You see? Ona ũkembwa nasyo sya mũthemba ũsu ũkawa everybody in the party, na andũ maimanya nĩmaripotea against we, ũkethĩa ona ũkamanenga i mbesa menenga mũndũ ũngĩ nũndũ nĩmeona wĩkie mũndũ ũno ĩngĩ athurumĩiwe. Ũmbelewa. Lakini mbesa ila syakwa ngũweta nĩ point ĩsu nĩngwĩtĩkĩla nayo. Lakini kwa aspect ya mũndũ ũtonya imbwa atonya kũwĩia andũ akatũmĩa mbesa kwa kũna syĩndũ mbingĩ, akakũna syĩndũ mbingĩ ũkethĩa nĩ wa andũ ala aingĩ me ĩtina wake. Kwoou in that aspect ya mbesa, mbesa nitonya kũ influence mũno. Ũkethĩa vaa i nominations, andũ ala aingĩ at least, nũtonya imbwa ũwĩte everybody. Nĩ kwonany'a yu vaithaa na fair nomination. On aspect ya kwa mbesa, isu nĩ number two. Number one, ĩla ngũwetaa nĩ kana ũmũnthĩ ũkathi kwa kyama kyaku kĩla kĩtawa NEC, na kwa party leader yaku, ngwete milioni 5. Nake mũndũ ũla ũngĩ vaa ngwete vathei, nĩũnewa certificate nũndũ natwaa 5 million. Kyu nĩkĩthĩawa. Kũu vai fair nomination, kĩu nĩkyo mũkwenda. Yu kwasya vaa, ona no mwĩsĩ kweli, yo mũndũ ndarĩ na mbesa a lot of times. Ona ve ũmea vau anene wĩ mayasya, "Mo mũndũ ũmwe ona ndenda ground, nenge ground yake, na akathitanga kama July." Na ngama July nũna na mĩio, yakoso ichao. Na ii no siasa sya mũthemba, Mheshimiwa Mwangangi. Etha vailyu, etha vailyu yu. Kĩndũ kya mũthemba ũsu, etha mũndũ ũla wĩna mbesa nĩwe ũkanengawa ticket, kĩama Ngunga ũkũweta, nake ve mũndũ ũla wĩthĩĩtwe ena ground, na ĩndĩ ailea ũkwata ĩla ticket. Na mũndũ ũla ũte na ground, ainengwa ticket nũndũ ena mbesa. Tikyo kĩtumi wonaa kwĩna independent mbingĩ. Nũndũ ũwaa na ndũũka kũwaa andũ. Ona kĩla na nũnga kidogo. Na nĩkyo kĩtumi twaona wĩthĩa maendeeo pia makosekanĩte nthĩnĩ wa twasye ĩlembete ya Ũkamba. Kĩndũ kĩmwe ngũũtavya. Wesa ona mũndũ woka ũsu. Ũnũenda kũwa ũtongoi up to aũwe mbika ũkwate. Mũndũ ũsu alika chances aĩ mbesa isi yake no lazima atũnge. Na ve aspect ĩngĩ. Ve andũ kũu moothie moya mavĩtũka. Ũkethĩa ndekala kĩvĩla kĩate nakyo nĩ kana asũvĩe kĩla woothie. Mũno mũno. So, ti ũndũ wa mwene nthĩ as such, lakini nũndũ wa personal interest. Mũndũ ũũ nũtonya imbwa akũnie manaĩ maingĩ ma nthĩ, either economic kana otherwise. land grabber, kana ũkethĩa you come to this county ĩĩ yaitũ kwa mfano, kana serikali ĩĩ yaitũ, ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwe kusema na nde position wĩ nayo katika serikali. Okay. Lakini mũndũ ũsu nũkũ wield a lot of influence, nĩ syĩndũ ila ũkũnaa na andũ amwe me serikalĩ. Yu ũkethĩa mũndũ ũsu akesa imbwa serikali ĩngĩ ĩtekwĩtĩkĩla syĩndũ ino wĩthĩĩtwe ayĩka, mũndũ ũũ nĩwaka mĩtĩ. Yu kwoou wĩthĩa no ũtũmĩie kĩla wĩ nakyo nĩ kana mbee ũlike, nĩ kana wĩse thĩa in case of anything, no ũsũvĩe kĩla wĩmbwa wa grab. Kwoou kyu nĩkĩtonya affect maendeeo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ interest ya mũndũ ũkũi katika ũtongoi ti ya andũ, lakini nĩ we mwene ta mũndũ. Self interest. Yes. Na ĩndĩ ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mũno maiteta, ũlalya ĩndĩ Ũkamba kwitũ tweekie ata? Nũndũ tũneena o nesa, ithyĩ ithyonthe vaĩ tũtembete ona nza wa Ũkamba, nĩmwonaa ũndũ kwĩlyĩ. Maendeeo me kw'o kũndũ. Ĩsa ĩthĩwa na lami nĩsyalikile tũmĩsyĩnĩ, lami mbingĩ, lakini ĩla ĩmbĩtĩtwe Ũkamba, ũthĩna nĩwaingĩvie mũno kũu maũndũ ma ũtongoi. Akamba twĩkũna kula tũsisyei mũno atongoi ala matonya kũvua ũta matonya ũtũtethya. Nenyu atongoi mwatũmwa mbunge, ta me vaa onthe mũenda ivĩla. Mwathi mbunge, ĩthĩwai na ũla utu, ĩsa ĩthĩa mwenda ũtethya mwene nthĩ, ti inyw'ĩ ene. Nĩenda tũlike vano ĩũlũ wa maũndũ aa methĩiwe kw'o ma kũthama. Nenda kũmendya ũmwe nini vau wawetela ĩ. Kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ. Kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ, nasya atĩlĩlĩ. Nona wasya ũkathi ũkethĩa tũlami. Ko twĩso kwata tũlami tũu ũweta. Twĩ nza wa serikali. Myaka 10 ndyathela. Twĩ CORD, twauma CORD, twoka NASA, tiw'o? Twĩkalaa nza myaka 10, tiw'o? Ko twĩso kwata twindo tu na tiyo o ĩla point ya mũtumĩa. Ĩla ũkona twenda syĩndũ isu no mpaka twĩthe katika serikali, government. Lakini twekala thi ũmũnthĩ, tũkaema ũlika, thi nĩneewie mũno ũndũ SK mũno na Azimio, Mũtwe Azimio, mũndũ ĩ Ngilwe Azimio, mũndũ ĩ Vũtha Kĩbwana Azimio, mũndũ ũte Azimio nĩ ũtongoi wene wa Ũkamba no mũthama. Na we no ũkũsyoka, perhaps. Kwoou wona twalika serikalini, wona twalika serikalini, syĩndũ tu ũweta syonthe ikoonekana. Twekala nza ya serikali, na nanengane example ya vaya handshake. Raila anekalia nza ya serikali, esa ĩthĩa mendi, vava ĩsotiwa Lake Victoria yoka. Alika serikalini, ũmũnthĩ malelũ mavĩtanĩte ta me va Mũlolongo. Ngũnga ngũlye kũlyo. Ngũlye. Nĩ kũmaanisya kuma ĩla nthĩ yoombiwe Ũkambanĩ twethaitha serikalini. Nĩ kenda kwandavye, twambie ĩvinda ya Ngei, na nĩnĩete ngewa ĩsu va, ĩvinda ya Ngei. Twokie twalika ona ngema, twauma tũsembete, twalika opposition. Na nĩwona atumĩa vaa maikũna soma soti vaa Masaku. Atumĩa ma Ũkamba nĩmayũkitia supremacy ya Ũkamba na ti ya national government. Tiw'o? Ngei akw'a twosi, ũla watwoselele nũ? Twosi nĩ mũndũ wĩ Mũli Mũtĩsya. Tiw'o nenge? Twalika Moinĩ. Mũli Mũtĩsya akũnĩthya ndanzi vaa, akũnĩthya ndanzi vaa, na no waĩ kavaa katika leadership. No watetheesye andũ maitũ. Mũli Mũtĩsya ndesĩ kĩla waendeesye. Twauma vu SKM tiw'o wosie kyaũ? Mantle of leadership. Na oka atwĩka, ĩla atwĩka vice president by ĩla ĩvinda ya post election violence. 07. Ĩ, 07, tiw'o nenge? Aya, twauma vu twĩnokie twalika CORD na NASA. Tiw'o vo twĩ ũmũnthĩ, twĩ opposition inĩ. Mũkamba kũalika serikalini, lakini ũkaisya andũ ala tũwetea vava, ala mũtumĩa wawetasya ti mĩsyĩ ĩlĩ, mĩsyĩ ĩlĩ. Mũndũ asama ũnene kũumaa, tiyo ona aũme asu matalĩkya. Yu naitũ tũimanthe nzĩa ĩ, sya ũlika vaa nthĩnĩ, tũsame wĩsĩ twĩkauma. Nĩnũkĩte tũneenee. Yes, yes. Vala interest, vala interest ya Mũkamba ĩkwĩthwa. Erastus, nĩtũkĩte tũneenee. Nĩ very critical. Ngũnga ĩta wĩkĩte analysis. Na ve aspect ngwĩtĩkĩlana nayo, twĩ o serikalini, nũndũ twĩlika vu tũmanthe. Lakini twĩthĩĩtwe tũte serikalini vandũ va karibu myaka 10. Myaka ĩsu ĩngĩ yonthe tũtwaa serikalini. Nĩkũlya ĩla nakũlya. Twaĩsa ĩtha serikalini seriously. Twaĩtha serikalini serious. Ĩndĩ kwĩtha serikalini serious nĩ ata? Twĩsaa kĩteke na ndee. Twaĩla kĩteke vaa katĩkatĩ, twĩlaa kĩteke na ndee. Nengĩ, ethe kuma independence 1961 na Ngei aĩ Kapenguria 6. Ndĩkĩtha Kapenguria 8 kana Kapenguria 10. No mũnthĩ tũnesio kwata 2007, tũnavũtio kwata mindo ya SKM, vice president. Ngũnga twĩthĩtwe na maminista kuma ĩla ĩmbata ĩtũ Ũkamba. Yes. Maminista, minister nĩ mũndũ wa serikali. Nĩwĩsĩ tũkũnewa ĩ minister ũte portfolio. Ekai na mũmũtavya ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ Matiang'i, iwe, Matiang'i, ndianene na minister wa environment. Twaĩsonewa ministerial position ila syĩ katĩkatĩ wa serikali nesa. Moi nĩwatataa ũtwenda ũtwĩkĩe serikali, lakini nĩkĩwa ila sya celebrity, sya ũsatisfy mbaĩ kana twĩte maminista. Lakini maminista asu maĩsa ĩkĩwa serikali. Twĩ na ministry ya kĩw'ũ, twĩ na ministry ya ũiiti. Lakini na kĩw'ũ kĩu kĩthĩnasya andũ mũno. Kaka, ve kĩndũ, no ũseo kũsik. By the way, nĩ ena point, lakini ngwenda ũmĩkwatya. Point ya kwĩmbwa ĩ serikali nĩ serious, na kwĩmbwa ĩ serikali nĩ hivi hivi. Nĩ kana wĩsĩthĩa taelewa na Akamba maitũ nĩmaelewa. Yu vaa tiendete. Nũndũ yu nye kũla nauma, nauma ndiĩ ya ndũĩ. Mũsumbĩ wakwa ĩ Raila, na nĩ kũlye Ngai mũno, nũndũ timu ya ũsinda ndũkothaa ũmĩchange. Embwe matũe maisi, Maisinda ũndũ twĩthĩĩtwe maineena. Na ĩngĩ ve o mũyũmbe onaisye nĩmooyie ũsindi ũsu. Yu timu ya ũsinda ndũvĩndũaa. Twaĩlĩte ongeleela ana mookie na moko tũkwata moko. Okay. Yu kwoou nĩngwenda Mheshimiwa Mbunga ani clarify na itavya o ala matũsyaĩĩsye. Serikali serious, na ĩla ĩngĩ ĩte serious, na kĩla tũ expect vaa yu katika ũsakũani wa thala. Okay, okay, Ngunga nĩngũka kwaku. Sawa. Kana mbe kwa Mheshimiwa Kithure kidogo. Wĩna kĩndũ kya comment? Eka nasye, Mheshimiwa, nĩ namo vaa mbee nĩngwĩtha nĩmew'ĩte tei mwingĩ mũno vyũ. Na nĩmew'ĩa tei nũndũ wa kwĩthwa nĩ supporter sya mũndũ. Nĩ supporter sya supporter wa mũndũ. Atumĩa me support Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga ti Mũkamba. Na chances sya Kalonzo kũnewa vice president nĩ very slender. Nĩtũkĩte tũneenee kĩu. Katwambo iyo ĩmwe. Yu walilya, me na confident kana ũla ũnũũyosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ Raila Amolo Odinga. Lakini nao ona ũkeka kana ũkalilya opinion poll ila syĩvo ũmũnthĩ, ikula ikakũnwa ũmũnthĩ, mũndũ ũla wenda ũtw'ĩka mũsumbĩ nĩ Ruto. Kĩmilũ waasya, kidogo, kidogo, kidogo tu waasya, ĩthukĩĩsye. Waasya, ĩthukĩĩsye. Nĩ o vau. Mheshimiwa Ngunga na Mheshimiwa Mwangangi ũmũnthĩ mayĩsĩwe nĩ Raila Amolo Odinga. Okay, Kĩmilũ waasya, ĩthukĩĩsye. Maybe, probably, nĩ Kalonzo wa Musyoka. Aya, waasya Raila ti Mũkamba. Ruto nĩ Mũkamba. Ruto ti Mũkamba. So the thing is, nĩ ũsĩvendela perception yĩthaa yaĩ. Ai, vala ve Kalonzo, nĩvo twaĩlĩte ũthi. Lakini ĩla waenda ũkũna kula, 2017 nyie naĩ katika NASA. Naũngamĩte na, actually, Wiper. Na nĩũngamĩte na Wiper. Neetasya kĩvĩla Ilovi. Na nĩenda mbee namba ũkũtavisya vaa kana ndiĩtye kĩvĩla Ilovi ĩla twĩ na rally. Twaendaa ĩ rally ĩ ya NASA, ĩkavĩndũa ũkethĩa nĩ ya ODM. No ĩthĩa kwanza wĩ wa kyama kĩngĩ eka ODM, kwĩsa ũvika vaa ndayasinĩ, ũnewe mic, ũneene, ũtavye andũ kĩndũ. Not unless wĩ kĩthũi, wamba kwata nzaluo ilĩ wĩkye ngalĩko ĩno, na ilĩ wĩkye ngalĩko ĩĩ, nĩ kenda ũsembe ũvika vaa ndayasinĩ, ũkakwate kala ka mic. Okay. Bottom line, nũseo ũkethĩa mũndũ ũla ũũsapoti tawe mũsumbĩ nĩ mũndũ ũkwĩsĩ tangany'a. Akamanya ũũ nĩ Ngunga na ũngamĩte kĩvĩla kya ũjumbe vaya vekwĩtwa Mavoko. Akamanya ũũ nĩ Mwangangi na ũngamĩte kĩvĩla kya ũjumbe va Yatta. Ũmũnthĩ ũkakũlya Mheshimiwa Mwangangi, ũkakũlya Mheshimiwa Mwangangi kana akũnĩwa simũ ĩ Raila, akwĩaie. Na most probably ona ndena namba yo Raila. Na kĩu kĩtethya mwene nthĩ ata? Kĩu kĩtethya mwene nthĩ ati, ũndũ wĩsene na mũsumbĩ kana mũndũ ũla wĩsakũa, kĩketha nĩ advantage kwaku nũndũ wa kwĩthĩwa wamũkũnĩa simũ ndũkwambĩa na introduction. Wamũkũnĩa simũ, eũkũnĩa akakũlya, "Mheshimiwa Ngunga, Mavoko kũendee ata?" "Nĩenda ĩyu ĩ," ũkamũnenga mavata maku. Ũkethĩa nĩwameka ata? Nĩwamethukĩĩsya. Yu kwoou, kĩla ndonya ũmakũlya, nakwĩa nĩmew'ĩa tei mwingĩ mũno, mayasya Raila atw'ĩka president. Raila, I will finish. Raila, vai mũthenya ona ũmwe wa win an election, and it is on record. Na nĩweew'ie ona Mheshimiwa Manzo the other day, ekalĩte vaa asya, we atwaa nĩ wakili wa High Court. Na ĩvinda yu ona maithi kotinĩ, vai ĩvinda Raila waaĩsa ũsinda. So, kĩla ndonya ũtavya Mũkamba na mũndũ ũla wĩ ũndiĩlye ũmũnthĩ, nĩ kana vai ĩvinda Raila ũnũkwĩsa kwosa kĩvĩla kya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Na oosa, akatũvĩndũka ithyĩ ta mbaĩ. Na naweta ũu nũndũ wa kwĩthĩwa nũnanengiwe mbesa sya kyama. Na mbesa isu syanengiwe NASA yanewa ODM. Na atw'ĩka aaie syama ila ingĩ syaũngamĩte ya NASA. Kalonzo wa Musyoka nĩwanengiwe mbesa isu. Tamwonaa kũu mathangũnĩ TV-nĩ ayasya nĩũmbĩiwe. Etha nũnũkũmbĩa Kalonzo wa Musyoka ĩ, we mwene nthĩ wa kawaida ta Kĩmilũ ũtavikĩte vau Kalonzo wa Musyoka ũvikĩte, akatethekea ata kwa? Nĩtwasyoka agendanĩ ya mjadala witũ. Aya, na nĩ Ngunga nũkĩte kwaku. Kũu Kĩmilũ easya kana Raila ti mũndũ wa kwĩkĩka. Ũndũ namwelewa. Yes, yes. Ngunga ũsu nĩasya tũsyoke mjadalanĩ witũ tũeke kũka kwĩtĩsya, wĩtĩsya Ruto kula va. Na platform ĩno ya kũelesya ene nthĩ maitũ vala Akamba twenda malikĩte tiw'o. Number one, Raila nĩ mwĩsĩ. Ũkethwa ũtesĩ kana nĩ mwĩsĩ, ngũtavye nĩ mwĩsĩ na itwĩsĩ imwe. Na kwanza, nĩkalĩte nake mavinda asa mũno. Ona ũkona profile syakwa ithĩa nĩ na visa syake tuilye kũndũ, tyo wĩnenge. Nĩ mwĩsĩ, na ti lazima ndangase va. Aya, yu kĩla kĩngĩ manya kana process ĩ twendeesye ya nomination. Ĩla ngũtw'ĩka ninyie na nominate wa Mavoko, Raila akakũlya, ũla ũnominate we nũtiwa, ambĩte ofisinĩ kwake tũmanyanie va. Kwoou, yu kũmanya yu ti important. Kwa ũla matesĩkĩ nĩ presidential candidate. Kwoou kĩ kya kũmanyana na presidential candidate, ti kya, nũmanyĩke vu mbee, nĩngĩ wa manyĩke vu mbee. Plus, wasakũa wathi parliament, ũtio mpaka ũmanyana na mũsumbĩ nũndũ. Okay. Mũkaenda caucus, tio ũnenge. Yu kĩla kĩngwenda mũtavya nĩ kana ũmũnthĩ ũkatĩka candidate ĩla ũtaĩkĩka kũ Kenya nĩ Ruto. Yu twakonena isu nĩ Ruto ũtaĩkĩka. Nĩngĩkĩka ethambia kũthi akeũka president ũla me kĩvĩlanĩ. Atwathi iwanza tũyasyona, atwatha laptop tũyasyona, atwĩka kĩ tũyakyona, nũkeũkie ũũ, nũkeũkie ũũ. Ruto aĩ na Nũkeũkie ũũ, aĩ na Raila, akeũka Raila. Oka vaa kwa agriculture, mwana ũsu athira syakwata o kĩndũ kĩikw'a, o kĩikw'a. Oka vaa ve presidency, endomina. Yu okie kũũngamĩa weka akĩlwa, ũmũnthĩ ũũ katika Azimio twĩna syama 20. Katika vaa vetawa Kenya Kwanza, kana Kenya ĩla ĩngĩ meweta, ĩna syama nĩ inya, andũ makĩie. No, syama ila syĩ Masembie vaa mosa Boni. Andũ alila Mount Kenya yonthe. Masembie mosa Boni Khalwale, ekiwe kanda, avenwa ngavana na wa senator. Thena consensus, ve kĩndũ wetie kya mbesa. Okay, okay. Kĩla manaekalile nthĩ manakũlany'a mbesa sya kwĩtya kĩvĩla kya Kĩmilo, Kĩmilo, presidential candidate nĩ ilĩ. Presidential candidate nĩ ilĩ. Number one nĩ Raila Amolo Odinga, na number two nĩ Ruto. Yu ũkakũlya Kenya, where are we safe? Where are we safer? Ũmũnthĩ ũkamakũlya. 70% makwĩa mena Raila. 30% mena Ruto. Na andũ amena 30% ona mwe mathi ipandĩ mai voting card. Kwoou twaka kũweta zila tũweta. Mheshimiwa Ngunga, 75% ya population ya Kenya ni youth. Ni voters, nĩ voters, nĩ population. Ona voters, ona voters, 75% ya population ya Kenya, voters. Aya, kĩu nĩ kĩeleka. Yes. Mheshimiwa Mwangangi, and I like the way umetulia. Ni asante. Nĩenda, no sio. No, Mwangangi. No sio ĩsaĩthya mũndũ ayumya point yake, ainengwa mwanya, ayumya point yake nesa. Nũndũ wa mwaka, kana mwene nthĩ ndesa kuelewa nĩkĩo kĩendee. Yes, yes. Mheshimiwa Mwangangi, kethwa wĩna kĩndũ yonenea ĩũlũ wa kĩu, nĩenda ũkwatanĩsya na ĩũlũ wa maũndũ ala methĩwe maikĩtĩka. Na ndio tũngwa ĩtina vanini, Mheshimiwa Kalonzo nthĩnĩ wa mathiko amwe vaa Masakũ, methĩwa ayĩta ndongo ila ite nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Syũkĩlĩke nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, nĩ kenda methĩwe na vinya. Mheshimiwa Vincent Wamwala, Mheshimiwa Munyaka. Na ĩndĩ kĩu tinethĩwa tiona nũndũ ngewa yasye kũkala kyamanĩ yu nĩvingiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Kyu kĩnethĩwa kĩyĩkĩka nthĩnĩ wa ĩvinda ĩsu yĩnenganĩtwe. Na twĩũka yu nthĩnĩ wa ũndũ syama ateti methĩwe maikĩla syamanĩ. Twambĩe na Mheshimiwa Sonko kũlika nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Nũkwona ta vena impact ũkũka nayo nthĩnĩ wa kyama kya Wiper? Answer nĩ yĩ. Nũkũka nayo. Sonko anakĩtie ũvenwa Ilovi. Ndũmbĩa kana Sonko nĩwoneka nĩwe wĩna makosa maingĩ mbaĩ mbee wa andũ ala tĩona kũu amwe. Kũu tu eka nĩvike vu, lakini ve imbwa impact nene mũno. Kya kelĩ, nĩ kwiu dissertation yakwa ya masters, part of it ne African politics. Kĩndũ nĩkĩte research, ndiũkĩte ũneena theory kana ndiendeesya ene nthĩ ala mayata masyaĩĩsye manza kũea, hapana. Nĩ yu nĩweta from expertise point of view. Siasa sya Africa nĩ sya mbaĩ. Anywhere in Africa, nĩ sya mbaĩ. Even in America, it is also turning out the same. Na tamba ũsyoka, twasyoka Africa na nthĩ ĩno yaitũ tũsisye, nĩtũnge ala matũsyaĩĩsye, nĩmatũnge ĩtina, nĩtĩmbwaa na mĩsyĩ. Na mĩsyĩ ĩsu vai ĩvinda waaĩthĩa mwaitũ na nau meanene. No lazima vembwe ĩthe embwe ĩvu ta kyongo, nake mwaitũ ayĩmbwe ĩvu ta ngingo. Na ĩndĩ ila ingĩ kuku, ngava ila ingĩ ku. Na twooka kĩsiasanĩ, nĩo vembwaa o vailyĩ ũu. Yu kĩla ngwenda kwasya nĩ nũseo andũ kwĩmbwa vala mbaĩ yĩ. Ve kĩndũ mheshimiwa wasya. Nĩwĩsĩ, Kĩmilo akeũneena syĩndũ mbingĩ ũkethĩa ndinasa ũkwatya kĩla ũnũneena. Nũndũ mix a lot of, nĩkyo wona ngĩlĩtwe ũvinda. Nũndũ ũkethĩa no tambia ũtũngwa ĩngĩ agenda. Kĩla ve kĩndũ mheshimiwa nani wasya, Ngunga, asya ĩ, atongoi ala mavw'aa ta atongoi kuma ĩlembetanĩ yĩ ya Ũkamba, onthe me Azimio. Kũu nĩkwĩmbwaa na outcast, na ĩsyembwaa kw'o ĩvinda ya tene. Mbĩtĩa, yĩtawa mbĩtĩa. Mbĩtĩa. Nthokoni. Ũkethĩa nona, yu tĩilyĩ vaa kwa mfano. Yu nĩseng'aĩ, Kĩmilũ tĩkamũtũma Sungoi nĩ ũtwete kula ĩmwe. Yu kũu vyo syĩndũ imwe ila twaĩlĩte ũsisya ũkethĩa embwa mbaĩ yasya yĩendetwo, ti nye, na ti Ngunga, na ti Kĩmilũ. Sisya ũndũ andũ maendete. Ũkethĩa at least wĩ vuvu ndwenda ĩvanya nĩwe wĩsĩ wĩ kũya nza. Okay. No wĩthukĩĩsye. Yes. Na nĩneena ũu nĩkĩ? Ve kĩndũ maybe Ngunga no ũkwĩsaa ũneena kyu. Ve point ngwenda ongela wa very critical. Kĩtumi kĩmwe, Raila ndo ũtesa ũkompewa na andũ angĩ teineena. Vaa forumunĩ, na ona nĩ aibu amwe kũmaneena. Nũndũ devolution Ngunga yuma va? Yauma Railani. Ĩla twĩwa nĩ mbesa isu nĩsyongelwa ĩngĩ 35%. 35% kuma 15. Na tũisyoka twongelwe mbesa isi vaya CDF syongelwe ĩ. Syĩndũ isu syumĩte va? You know, all through. So, no, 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 relax, relax, my friend. Relax. Ĩla ũneenete ndikũinterfere, nĩkyo kĩtumi wona ivindĩtye. Just relax. Yu kũu nĩvo ngwenda kwasya, nĩ waĩlĩte ĩmbwa na kĩtumi kya kĩla ũkwĩka. Yes. No, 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 ndisika nengũeleeka. Na ndiona atongoi ala me kũũ nthĩ, mũndũ ũkwĩtwa ta, kwa ngelekany'o, Professor Kibwana, mũndũ wĩna ũtũĩka ta mũtongoi wa mbaĩ, Kalonzo Musyoka. Vatw'ĩke nĩmatonya ĩkala nthĩ onthe makona nĩ Azimio. Na nĩthĩa ve mũndũ ũngĩ vaa nthĩ ũvw'aa mbĩtĩa. Anyway, thank you. Aya, nĩ mũvea, Mheshimiwa, Mheshimiwa Kimilu, twĩneenea o kĩu, Mheshimiwa Ngengele anaĩ nthĩnĩ wa kyama kyenyu kya UDA, na nũnavikie na kũtangaasa kana, "Aye, vaa nye nĩona vaa, eka nĩthi ngalĩkonĩ ya Azimio." Inyuĩ ta andũ ma UDA nĩmũkwona kĩu ta wĩtha kĩna ũkũna kwenyu? Ngengele nĩasya ĩla ũnanengiwe certificate kana ĩla ũnanengiwe ticket ya kũũngama ta senator, nũnoonie kula ila ũnakwatie, nĩ kũmaanisha kana we ona akaenda kyama kĩva, vai kĩndũ kĩũthi ũsenzya. Secondly, nĩenda ũmanye kana mũsũngũ aasasya, "If you can't beat them, join them." Na tũeke ĩkala tũvithĩte syongo sitũ ungu wa mũthanga. Etha ũtafiti kana ũkunĩkĩli ũla ũkwĩkwa na ũla wĩkĩtwe oyu wĩasya kula ikakũnwa ũmũnthĩ, Ruto nĩwe ũsinda. Yo wĩenda tũlike vaa Azimio tĩkazime, tĩ vaa Azimio tĩsĩ tĩisinda nĩkĩ? No wenda vala kĩvĩla kĩũkwatĩkana kya ũsumbĩ nĩ kenda ũkethĩa no ũtonye ũtavĩa andũ maku syĩndũ. Na netha naneena vaa na nasya, it is on record. Nyie nĩnakwatanie na kavila ĩsu ĩnĩkwĩtwa ya Raila. Asu metawa nyamũ ila sya ũlũ, Nzaluo. Ndiĩtya kĩvĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atumĩa aa no twĩthe maybe twĩ angry nũndũ wa kwĩthĩwa meetasya ivĩla Ũkamba, na maĩtya ivĩla Ũkamba. Kũu kũyaĩ na thĩna mwingĩ nũndũ wa kwĩthĩwa mandilĩaa ona Akamba peke yake. Lakini ndiĩtya kĩvĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩnaũngamie nasya, vai mũthenya ona ũmwe ngesa ũkwatana na mbaĩ ĩno ĩnĩkwĩtwa Nzaluo. Nĩkĩ? Mbee, nũndũ wa kwĩthĩwa na andũ meyendete. Na Nzaluo ĩvoyaa mũka mwana nyinya akw'e, yose mũka. Ana andũ mbee meyendete, mo ene ta andũ. Nĩkwata ndwĩ against the tribe, No, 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 nĩenda ũkũelesya nĩ kenda wĩthĩe Tũkalike kwata mbaĩ ingĩ. Ndwĩsĩ kwasya mũndũ ũte mwaĩke na ndiũsĩ. Yeah, yeah, yeah. Niĩ twĩweta ngewa isu, nĩenda kwasya atĩ nĩwaĩlĩte ũlilya ũkona vala ũtongoi ũtonya kwĩthwa wĩ vakuvĩ. Okay. Na vala ũtongoi wĩvo ũkethĩa nĩ ũtongoi wa kũĩkĩĩka. Point yaku ũte ũtongoi ũũsakũa mũndũ ũnĩ, na twavika ũnĩ, twavika ũngĩ ayĩũthaanyũka. Ũyĩthĩa andũ maku mainekala, mainatetheka. Tĩneenaa ĩũlũ wa kũthama kwa Mheshimiwa Ngengele Yes, na kuma nĩwasongea. Kyamanĩ kya UDA. Nĩambĩte ũneena nũndũ wa kwĩthĩwa ve syĩndũ syaneenwa nĩ Mheshimiwa Mwangangi sya kwasya kĩla mũndũ nĩwonie Akamba malika kyamanĩ kĩĩ kya Azimio. Na nasya atĩ, walilya kana ũkunĩkĩli weekwa, vetw'ĩka ũla ũtonya ũsinda nũũ? Nĩ Ruto, right? Kĩu nĩ kĩndũ ũtekata, ũtathũkĩa. Na yu kĩndũ kĩla kĩnene mũno nĩ wĩthwe kyamanĩ kĩla kĩkaenda ũsinda kwosa ũsumbĩ, nĩ kenda wĩthĩe andũ menyu nũmekala nũmatavya. Nĩasya Mheshimiwa Ngengele, kuma kwake katika kyamanĩ kĩĩ kya UDA kũina impact hata kidogo katika kyamanĩ kya UDA. Nĩasya ũu nũndũ wa kwĩthĩwa Mheshimiwa Ngengele kwake nĩ Mwala. Na kwĩ Mwala, Mheshimiwa ũla wake. Nĩenda comment kĩndũ. Kĩmilo, nĩwanzũngĩa, nĩwanzũngĩa nesa. Nĩenda comment o kĩndũ kĩnini. Mbĩtĩkĩla nose woni wa bwana nani. Ũmĩĩsye ngũa. Lakini mbona nũkwendeesya wenu ĩngĩ ya Azimio? Vai kĩndũ wa UDA mũkokĩla inyuothe. Ndienda weta hiyo kaũndũ kamwe ngwenda weta kwa Kĩmilo. Ngũka mbokila na mbo clarify vala ve bwana Kĩmilo vano. Vai kwendeesya kwĩvo, ĩkũlyo ĩla nakũlya nĩwanzũngĩa, na nĩw'o ĩkũlyo nĩwanzũngĩa, no nginya nĩendee na mbee na kĩlungu. Asante. Kũu, bwana Ngunga, nũkĩte kwaku Mheshimiwa Mwangangi. Wĩsũngĩa ata? Nĩenda weta o kĩndũ kĩnini, na ndiyo weta o impact ya ngengele. Nĩenda kwasya atĩlĩlĩ, Raila as a person, yu twĩmwona ta Nzaluo. But Raila atwĩka presidency is going to be the presidency. It's going to be an institution run by policies na procedures. Tio w'o? Yu kĩĩ Mheshimiwa Kimilu kwasya waendie paa City Stadium, kana vaa Uhuru Park. Na weza ndavika vaa dais-inĩ. Isu nĩ kĩndũ kya political rally. Lakini yu Raila akatwĩka president ũmũnthĩ, ona ĩla ũngũlasya namba yake ya simu, ona ndisome kũna. Tio w'o nengĩ? Nũndũ nĩ presidency. Na presidency ndĩranĩawa nĩ Raila Amolo Odinga, kana Uhuru Kenyatta, kana Doctor Samoei Ruto. Ĩranĩawa nĩ kyaũ? Nĩ the presidency. Tũtwĩw'ana nesa? Yu kũu ngewa ya kwasya Nzaluo ici ili ata, I think that we are getting off the line. Okay. Nũndũ naitũ tũkatwĩka president, Kalonzo akatwĩka, twambĩa tu Akamba ama ili ata, ti ũseo tuo. Tũtie topic ĩsu. Yu kĩla ngũkaa ĩngĩ nĩkĩta kũ correct, vau twĩkesa ũtwĩka ĩ. Show ĩno nĩtwatwĩka, we are getting, nĩtwatwĩka personal. Yu kĩla ngwenda weta nĩ atĩ, ngengele nĩwumie katika chama cha UDA, oka ODM, in fact, alikile ODM. Nĩ wĩu. Azimio, tiwe nengĩ the bigger picture. Ĩndĩ wenda nesa ũtangaasa kana nĩ ODM? Yeye nĩ wĩu, nengĩ tiwa ODM. Ah, okay. Nĩ ODM. Nengĩ tiwa ODM, nengĩ kũtavĩ kĩnyũmba yu nengĩ. Mũtumĩa ũtamanyane na simu. Sawa, sawa. Yu ngengele nũnetĩtye kĩvĩla kĩ kya senator, kya by-election, after the late Kabaka, Senator Kabaka etwa. Na nĩwonie Ruto apĩlĩte kũu na chopper na aendete kĩla vandũ na Mũthama, Mũthama ndakomaa, tiwe nengĩ. Mũthama esa kũkĩla aumana na mũka na kĩmwana kya Mũthama kyesa kũkĩla kyendolya inya nũndũ wa ngengeleo. Na yu ngengele kuma vaa twĩsa, Mheshimiwa Kĩmilũ ndesa ũkĩla akatwĩa kana it is inconsequential. Yu ĩkĩtwa ũtwĩa nĩ ta good riddance. Ambapo nĩtwĩsĩ, yu ũmũnthĩ ona UDA ndĩ na candidate wa kyaũ? Wa senator wa Masaku. Nĩonie mũndũ ũkwĩtwa Kyatha, ũla Joel Kyatha ũnetasya mindo, ũnetasya ũgavana, nũkĩlile ambĩa kwĩtya kyaũ? Ũseneta wa kyaũ? Ona vai vandũ wasya ũmũnthĩ ũũ, UDA yĩ kyama, Bwana Kĩmilũ wĩkĩte uniform. Na andũ angĩ ona mekĩte uniform, kana nĩmaĩle kwĩtha mate na seneta vaa Masaku. Aya, kwoou, Bwana Ngunga, ngengele ve kũlya ngwenda kũkũlya kana nĩ kwa Mheshimiwa Mwangangi. Yes. Ngengele kuma, nĩ a big blow, in fact. Kyama kwasya mũndũ tosu, kwasya nĩnatia UDA. Makũlya twĩkũlasya ĩ, vekiwa ata? Aya. Mũndũ nĩ uma mana. So, mpaka ethe ve kĩndũ. Number one, kĩla wonie, vaa ikĩvĩla ndasinda. We mwene. Aisye vaa mbee ona mũndũ ũtũtongoesye, ndasinda. Aisye Ũkambanĩ, kyama kĩĩ kĩivo. Ethĩa yu nĩso tiwa nĩ thambalele nĩ nyoka. Eka ata? Na vetha ũruma kana ngengele no relative wa Mũthama. Na ona mũndũ kũtio o ĩthe, akĩle vaa, vetha ve o kĩtumi. Na nĩkenda nũwe kwaku mheshimiwa, nĩũkwona nũ ve kĩndũ kĩũkũmanga mũno. Eka nambe ũmine na Ngunga, Ngunga nĩ ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩu kya kũthama kwa ngengele kũka nthĩnĩ wa Azimio. Okie nthĩnĩ wa mũrengo ũno wenyu. Nũkwona ta wĩthĩwa, wasya vethaa nĩ nini relative wa Mũthama. Nũtonya wĩthwa ngengele ĩkĩte kũtũmwa alike vaa nthĩnĩ wa Azimio nĩkenda asisye maũndũ ũndũ makũnawa, amasome ũndũ mailyĩ. Mwĩao ti clear kana wauma UDA. As at yesterday. Ndiĩ nĩnamina. Nĩasya ĩ, wĩsĩthya nĩwatũmwa vau, nĩweka maũndũ. Ti lazima asyoke. Na ithi kya ripoti va, ngalĩko nĩngĩ. Ndũkona kĩndũ kya mũthemba ũsu, suspect ũsu na nona Azimio is a movement. Azimio is bigger than all the others, ti ũw'o? Yu ngengele ũko spy, nenge na Azimio wĩna spies syayo, na NSIS yĩvo, na NIS yĩvo, na kĩla mũndũ. Kwa ũtũ kũka spy nake ambe, nũndũ resign ye UDA, amba uma kyama kyu kabisa, na mwĩao wĩvo tiela kwa rũka. Yĩla ũkĩalika ODM ĩkwama va, vau ndavauma vu number one. Akauma vu atw'ĩka independent, na no mĩthenya 10, kwoou ngengele okie mine. Waona kĩveti kyumĩte, kyũkĩte kwoo, kyuma wendo, kyũkaa kĩmini, ona kĩte kĩlatie. Yu ngengele nde mũndũ namwĩta, nĩwe wĩthĩetie. Na okie na roho safi. Nĩwanzũngĩa. Yes. Mheshimiwa Mwangangi. Syĩndũ itatũ. Kya mbee. Nĩ crime as per Kenyan law, kũthi route ĩla Kĩmilũ wathi ya kwenda kwasya kabila ĩno, kyu ti ũseo. Na maybe tĩsisye tĩikathi that route. Nũndũ ũndũ tĩũneenea mbaĩ ĩno, ve andũ kũũ matwaanĩte ku. Kwĩ andũ maitũ matwaĩtwe ku. Ona twĩ ona na no mendee kwona show ĩĩ nĩ show nĩ ĩkwonekana kĩla vandũ. Na nĩ ũ cause consequences mbingĩ. Na nĩ against mwĩao. Kya kelĩ, ve kĩndũ na nĩenda Ngunga mũndetheesye vaa. Nye nĩenda, nũndũ mala atatũ, mala atatũ ana, Kĩmilũ nũke ũkwoti polling ila ikeĩkwa. Nĩenda kwoti ĩmwe yeekiwe ndĩĩ na no authenticity. Ndikana wĩsĩthĩa ti ũkũnela populism ya siasa. Namba itatũ na ya mũthya. Ti ũseo kũkosea atongoi ala angĩ ndaĩa. Nĩwete ũu nĩkĩ? Kĩmilũ ũũngamĩte na akavalũka. Nyie nĩnĩũngamĩte ngavĩta na ngaũngama ngavalũka. Ve na tofauti. Nĩ kũmaanisya, nĩ kwĩmbwa Kĩmilũ nũvalũkĩte. Ngengele ũndũ ũnavalũkile na nĩ kawaida. Ndaĩlĩte ũngama ĩngĩ, na Kĩmilũ ena right ya ũngama. Ndisĩ kana nĩngũeleeka. Yu kwoou, ti ũseo kwenda nĩ kwĩmbwa nũmatiie. Yu ũsyoka ũvĩndũka ĩngĩ, ũvĩndũe. Athũkie ĩyo, na ĩswa na Haya, nĩkwatĩke kĩu kya mbaĩ kwataki mbaĩ ĩla ĩngĩ. Nĩkwatĩke kĩu syokewa ĩngĩ na Kĩmilũ. Ti sawa sawa. Eka mbee namba withdraw statement ĩsu ya Nzalua kwasya sivwaa ivwaa. Lakini nĩkĩtaa kũtwaa contrary point home. Nĩasya Mheshimiwa Mwangangi, kula nĩnakũniwe. Na kula syakũnwa iineekũnwa tene, inakũniwe yu o mĩtũkĩ. Ũnonie o kĩla Mheshimiwa Ngengele ũnakwatie. Lakini nao, mbee, nĩ na mũyo nũndũ wa Ngengele kwĩtha ena interest ya kwĩtya kĩvĩla. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla mũwona mũndũ ookĩla etye kĩvĩla, mũndũ ũsu ũkw'a, kwĩtya kĩvĩla kũyĩthaa namba ilĩ. Kwĩthaa namba ĩmwe yĩ yoka, and you spend a lot of your money, no ispend ĩvinda yaku yingĩ. Kwoou, mbee, nĩmwĩkwatĩsya ũseo o kũu ũendie. Aya. Kĩla kĩngĩ, Mheshimiwa Mwangangi nĩwangũlya ũvoo wa opinion polls. Yes. It is on record, yĩthĩĩtwe kũu katika media, national TVs, syonany'a. Na kĩla mũndũ nũlialya news. Akona andũ ala mekaa ũkunĩkĩli wa ũndũ kula ikakũnwa ũmũnthĩ, outcome yĩthĩiw'a. Amwe na andũ metawa ta Synovate. Na nĩsilya asu na andũ aingĩ, na asu na andũ, asu na andũ certified kũkũna kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩtwonaa on national TVs, ũkona mayasya kwĩtw'ĩkana kana ũmũnthĩ ũkula ikakũnwa, ũla wĩthĩwe mbee nĩ fulani na fulani na fulani. We cannot run away from that. Okay, okay. Kĩu nĩ kĩndũ tũtasemba tũkauma vala kĩ. Aya. Nũndũ wa kwĩthĩwa it is in the public domain. Na Mheshimiwa Mwangangi, not unless wĩthe wĩ ignorance. Opinion polls ila twĩla kwona TV-inĩ sya mĩtũkĩ syaasasya kana kula ikakũnwa ũmũnthĩ, Ruto nĩwovĩta. Na nasya ũu nũndũ wa kwĩthĩwa ona vaa Mũtongoi TV, ve mheshimiwa wa kyama kya Wiper ũfrequenteaa vaa mũno wĩtawa Mheshimiwa Maanzo. It is on record. No kalika vu, ayasya kula ũmũnthĩ ũũ ikakũnwa, mũndũ ũla ũvĩta nũũ? Na ĩvo iwetu. Nĩwawetiwe. Mũndũ ũla ũvĩta na ĩvo, na ĩvo. So, kĩu ti kĩndũ kya kwasya, ĩĩ, nĩngeĩsĩlaa ku ngasya kana Ruto ĩwe ũtonya ũvĩta kana kyaũ, hapana. It's something which is on the public domain. Okay, Mwangangi, ve kĩndũ ũkwenda ũweta? Ona kwa ve kĩndũ ũkwenda ũweta, amina. Nĩendaa kwasya atĩlĩlĩ. Ndanenga lũsa nengĩ, opinion poll ĩla yĩlokũnwa ĩla natangasĩtwe last week, na natangasĩtwe nĩ gazeti ya Ruto ĩtawa Star. Ya Mheshimiwa Ruto, Doctor Samoei Ruto. Isu ĩneekĩtwe nĩ station ĩngĩ fulani, eh? Isu nĩ kambuni fulani onyaĩkya wa maũvoo ĩneekĩte ĩũlũ wa kĩu. Na ndamyonie katika Star nengĩ. Na ndio Star kwa iso publish kĩndũ kya against Ruto. Ĩnonetye kana Raila has taken over. Nĩ kĩla mũndũ na opinion ĩla yake nengĩ. Isu nĩ ĩnonekete. Nengĩ nengĩ. Na yu nake mũtumĩa ũkwĩtwa Mheshimiwa Kĩmilũ asya ikakũnwa ũmũnthĩ, ũtio ũnene. Ũkaisya keka syakũnĩtwe January. Na nĩngwĩtĩkĩla kĩndũ kĩmwe, ĩvinda Maanzo wasya, au mala atatũ baba, na itwa debate kĩndũ kyu mũno ayasya, ũmũnthĩ ikakũnwa. Ũla ĩtho ĩũlũ nĩ Ruto ĩvinda ũtio. Ve January, yu ũmũnthĩ twĩ March. Ũkaisya vala Raila waĩ, no ũmũnthĩ vala ũĩ. Na vala Ruto waĩ, no ũmũnthĩ vala ũĩ. Nũmanya vala siendete. Na kula yu ũkũnwa ũmũnthĩ, kula ĩkakũnwa mwai wa kyaũ? Mwai wa 8 matukũ 9 ĩu ĩkakũnwa. Okay. Na ndiikũnĩlwa vuvu, ũkaisya ũndũ twendete, na plus no wonie shift ĩla endete ũmũnthĩ wa Martha Karua ĩmokie. Ĩvinda yu tũnakũna, ĩvinda yu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka naĩ nthĩnĩ. Kĩla kĩndũ, ndwona, kwoou dynamics ila syĩvo nene vyũ. Na no wonie mũtumĩa ũsu ũkwĩtwa Daktari Samoei Ruto, ayasya mbesa ndĩũkwata sianĩte. Nĩwĩsĩ, mbona no mwetie masya kula no mbesa. So, Erastus, aya, yes, nenda tũsome maũtũmani ma ene. Kĩla ngwendaa kwasya nĩ nani, it is like nĩwasoma my mind. Yes. Kĩ professionally. Na kĩ, ĩla wenda ĩka kĩndũ authentic, ũkwotea research ĩla latest. Yes. Ndũkwotea ĩla ya tene, ya overtake you about the same. Aya. Yu kyu, ũkoe wona ndi Prof Kĩmilũ. Nĩendaa wĩsethĩa nĩwanĩkĩla nĩ yĩva. Lakini nake ĩsĩla kũya kesa, Kĩmilũ yambĩa syĩndũ ũkethĩa imina ona nĩ. No, wĩsona ya Maanzo, ndio wale Maanzo ya. Yes, yes. Yu nini, unga. Yu, Yu nini quote syĩndũ sya karibu last year. Nĩyo tienda syĩndũ ila latest. Sya last week. Yu icho ngweta ku. Okay, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩtũendee, nĩona mwĩ aingĩ mũno ala mwendee na kwĩloela, nĩ mũvea wĩ mwanya mũno kwondũ wa ũtũkwata mbau nthĩnĩ wa mĩtandao, na kwĩa twĩ vo Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na maũtũmani nĩngwona nĩ maingĩ mũno, nenda kwosa mwanya nĩ masome nthĩnĩ wa Facebook yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũma ũtũmani tũatĩĩe vo. Nthĩnĩ wa Facebook ya FM nĩ Mũtongoi FM. Na nakwĩa FM, kameme ka Mũtongoi FM nĩ kameme kala kookie oyu na keanĩte kwa mĩtũkĩ, na kĩlungu kĩĩ kĩthĩawa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. We woona ũu vangĩ va, atĩ o Mũtongoi. Nĩvo twĩthaa tũkwete maũndũ maseo kĩ mũthemba ũsu. Kwoou mũsyaĩĩsya, wenda ũtũmani kana ũtũmani mũkuvĩ SMS nĩ 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi wĩtũma ũtũmani waku nthĩnĩ wa namba ĩsu. Na ya simũ nĩ 115862950. Ĩsu nĩ namba ya Safaricom. Kwoou kwa ala meũkũlya namba ya simũ mũno mũno andũ ma redio, ĩsu nĩyo namba nokavikĩa na kũkũna simũ. Andũ ma TV, namba ĩsu nĩmũmĩene kĩonĩ, na ya Airtel nĩ 0753986233. Eka nĩsome motũmani nũndũ nĩona me maingĩ mũno, na maingĩ vau makothaa kũkĩlakĩla, makothaa ũlika masembete. Na ĩndĩ wona nakĩla ũtũmani waku nũndekea nũndũ motũmani nĩ maingĩ. Nyie nĩsĩ Ruto Azimio kũna ikelele tu, ũsyetwa Kyalo Kanyele. Aya, nake Janet wa Mwamati asya, "Erastus, leo ungeleta Bwana FM." Okay, nĩnũlĩtwe nũmũtavya. Kwa ala mũngũlya Bwana FM aĩva, FM ũmũnthĩ nũkwatie savalĩ ya nza o vaini o kĩwĩa ku FM eyoke. Ĩndĩ nambĩte ndethĩwa vo, nambĩa nĩmũkethye. Kũu Bwana FM, ala mũngũlya FM nũkũka wa kyumwa. Nde vakuvĩ, nĩkyo kĩtumi ũtanavika nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Benjamin Singi easya UDA, na Joseph nake easya UDA nĩvo yanzo. Ona eka Ngengele Mũthava no wĩsĩ Ruto na UDA makavalũka. Samson Mũsyoka easya Ngengele nĩwĩsĩ nesa kana mũndũ wĩ Ruto makavalũka, nĩkyo kĩtumi ũkĩlile. Nake ũno easya, "Kĩmilũ we nĩwĩsĩkĩe nĩ Ruto, nĩ mboo ndw'ĩki ĩsu Mũsimba Mwandĩku." Aya. Aya, na ĩndĩ motũmani vano masembete ũsemba. Ala mũkũlya. Aya, na ĩndĩ director wayasya ata? Aya. Okay. Okay, sawa, sawa kanini nakwatya. Nĩneenaa na director. Mwongeza ũsani kwathi ata. Kimilu, please come back to Azimio. With your UDA you are lost. Francis Pius. Ũsu nĩ ũtũmani wake. Kimilu ena nthakame. Kanambe kũedit ũtũmani ũsu. Aiye. Na kwĩ ĩkũmbĩnĩ watũma ũtũmani wa numano twĩsa kũsoma. Okay. Tafadhali, tafadhali. Eki ũtũma motũmani mavua ũtamena kĩvũthya. Twĩkavũthya atongoi. Atongoi onthe nĩ aitũ. Onthe nĩ Akamba, nũkw'a maneena Kĩkamba onthe. Wĩthĩe wa UDA, wĩthĩe wa Azimio, wĩ wava. Okay, sawa, sawa. Na ĩndĩ nĩona namba ũsoma motũmani ma YouTube. Cosmas Motavuta yasya, "Ruto tosha." Steven Masila yasya, "Ruto tosha." Mweu Philip yasya, "Mbona kuna watu wa Azimio wawili na Kenya Kwanza ni mmoja?" Aha. Pena kĩtumi, nĩngwĩtha ndimũtavya oyu, na nũũkyona. Ngunga, ũkũnĩte nesa. Raila tosha, Peter Ngao. Kimilu na UDA ako sawa bana, Steven Masila. Nake Mwangangi, Kalonzo ndeũkũna kambeini nĩkĩ? Ehe, ũsu ekũlya Mheshimiwa Mwangangi nĩkĩ Kalonzo ũteũkũna kambeini, Samuel Kĩtheka. Na ĩndĩ vethĩtwe na maũvoo kana kuma Kalonzo alika Azimio, ndethĩtwe ayoneka mũno mbũmbanonĩ sya Azimio la Umoja. Na ĩndĩ atei make mayambĩĩa kwĩkũlya makũlyo. Mheshimiwa, not Mheshimiwa Mwanza, Mheshimiwa Mwangangi, ĩkũlyo ĩsu nĩwakũlw'a, nĩkwatĩ nũsũngĩaa. Na ũngĩ akokũlya, "I ask Francis Mwangangi, the party he is vying on here in Yatta. Nilisikia alitoka Wiper. Is it true?" Na ũndũ ũsu nĩ mũsyaĩĩsya ũkwenda kũtheeswa nesa, Mheshimiwa nũũvikĩa na kũmũsũngĩa. Justus Wambua easya, "Kimilu haueleweki." Ndanaendeea mbee wa vu. Nake Mũsili Gideon akasya, "Ruto tosha." Nake mũndũ ũnwĩtwa Anthony Ngewa, Ngewa, nĩkwatĩ nĩ Ngewa, easya, "Erastus tavya Kimilu, Honorable Kalonzo Musyoka is the DP in Azimio. Take it to the bank, read the minds of Murathe, Kalonzo himself, etc. There's something crucial signed between Kalonzo, Raila and Uhuru. Haya. We are Azimionated in Wiper, Elizabeth Timothy, Musili Gideon Ruto tosha, Joshua Muthenya nake asya, nĩkĩ Kalonzo ũtekwoneka rally sya Raila? Ona akĩtĩte ũlasimĩthw'a. O ĩla ĩkũlyo nakũlya Joshua Muthenya, na ĩndĩ twĩtha twĩneenea kĩu. Baba tosha in Makueni, Abednego Mwasya, J Musyo nake asya Kalonzo nĩwamelilwe nĩ Azimio. Baba tosha, mũndũ wa ũkũsĩ, na ĩndĩ nĩenda kwamba kũũngamĩlya vau motũmani, na ĩndĩ ndithi ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩnũkĩte wosa simũ, nũkĩte wosa simũ, kana mbothi ĩmwe kwa ĩmwe kwa Mheshimiwa Mwangangi. Nĩwa Mheshimiwa Mwangangi, tũi wakũlanjwa makũlyo mũno. Kũu no wose ũsũesũ ũkasũngĩa. Makũlyo elĩ, nĩ makũlyo elĩ. Nĩkĩ Mheshimiwa Kalonzo ũtaenda rallyinĩ sya Azimio? Nĩwondaa ti aendaenda, lakini ti mbingĩ. Kĩla ndonya ũtavya ala matũsyaĩĩsye nĩ kana already Azimio no ve syĩndũ yendee na ũ put in place syĩndũ ta myaũ. Tũinamba ũkwata officially running mate, lakini ithyĩ ala ma Wiper nĩtwĩsĩ nesa ĩsu ĩ position yaitũ, unless this time round ĩtw'ĩke ve kĩndũ kĩngĩ maeleanĩtwe tĩtesĩ. Okay. Number two, kumela nalikile Wiper ndyauma. Kwoou ala manzyaĩĩsye. Kwoou wĩ Wiper? Nĩ Wiper. Ĩĩ. Aya, nĩkwatĩ nĩwasũngĩa, nũndũ ve asyaĩĩsya aingĩ makwendaa ũtheesw'a ĩũlũ wa kĩu kya ĩũlũ wa mũnini wa mũsumbĩ, nĩnũkĩte tũneenea, nũndũ andũ ma Wiper, specific Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, Senator, Mheshimiwa Maanzo, na Mheshimiwa Kimilu, na ala angĩ aingĩ methĩtwe mayasya Kalonzo no nginya anewe mwanya ũsu, na Mheshimiwa Maanzo we mwene, na nĩsĩ nĩwĩthukĩĩsye kĩlungu kĩĩ, ekalĩte kĩvĩla kĩu kya savalĩ mbingĩ akasya kana Central Kenya nĩyo ĩkaamũa ũla ũkakwata mũnini wa mũsumbĩ, ethĩwe nĩ ngalĩko ya Azimio kana nĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza. Kanini, nĩenda simũ itano nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Simũ itano syĩvo, twose ya mbee. Aha, twose simũ ilĩ itatũ, eh? Aya, twose simũ. Aha, twose simũ nũndũ asyaĩĩsya ma simũ nĩmakwenda kũtumwa na ti ũseo tũkamavingĩa nza. Nake twetele simũ ĩka nĩsomasome motũmani, kana nĩsome motũmani elĩ twose simũ, eh? Ngunga Mavoko tosha, Justus Wambua, Ruto tosha, Daniel Muya, mimi najua Ruto ni yeye president wa Kenya na Mungu abariki yeye. Why UDA mmoja na Azimio wawili? Aha, na ĩndĩ nĩenda ũmũtavye kana kĩlungunĩ nĩthĩawa na eni atatũ, na nĩna mũndũ wa ODM, mũndũ wa Wiper, na mũndũ wa UDA, na twĩneenanĩsya, ve kĩtumi kya kũmeta ũu, nũndũ ve na ũneenany'a ũnokie ĩũlũ wa mĩkũngũlano nthĩnĩ wa ngwatanĩo. Ũyona mũtongoi mũna, kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Musila, ane nthĩnĩ wa Wiper, auma athi Jubilee, na Jubilee na Wiper onthe me o nthĩnĩ wa Azimio. Mheshimiwa Lenku kũya Kajiado, auma nthĩnĩ wa kyama kya Jubilee, athi ODM. Na isu syonthe syo nthĩnĩ. Nĩkyo kĩtumi nĩ na ateti kuma syamanĩ kĩvathũkany'o, na syamanĩ itatũ, ala makwĩtye ivĩla nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Kwoou ala mũkwĩtha mwĩneenea ĩũlũ wa kĩu, syĩndũ ila mwendee na ũneenea, imwe syĩ na ũw'o na ti sya w'o. Aya. Netele simũ, netele simũ kanini. Nenge simũ ya mbee. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũsu ndio mwĩwa. Hello? Hello. Jose nzĩsĩ wasya. Hello. Kanini ũsu ndio mwĩwa. Aye. Kuma Kanyonyo. Aha, karibu mũno. Nyajae. Kũu Kanyonyo kĩla twĩsĩ, twĩsĩ Azimio. Kũu ndakwona ĩikwĩthukĩĩw'a ona vaingĩ. Na tũkomana na andũ aingĩ kuma maumĩte Meru, maumĩte Embu, nũndũ twĩthĩwa vaa nzĩanĩ. Onthe, wakũlya nyaja Kalonzo nĩwe ũtonya ũnengwe DP. Okay. Kanini nenge simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, ĩkũmbĩ ya siasa. Hello. Ndio mwĩwa, ndio mwĩwa, nengelelya ũngĩ. Ũsu ndio ũneena. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩngwĩw'a, nĩkũlya ĩ. Ĩ, watinda ata? Karibu ĩkũmbĩnĩ, ete ĩkũlyo kana woni. Nĩkũlĩtye ĩ. Nĩkĩ Akamba kwa wingĩ matakwatĩanĩa? Nĩkũlĩtye ĩ. Nĩtwakwĩw'a. Nĩ Peter Mwanzaũ nĩkũlĩtye ĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ Akamba kwa wingĩ matakwatĩanĩa makela maineena ũmwe, ũndũ ũmwe, Nũũsũngĩwa. Na wasya ũmwe? Nũũsũngĩwa nĩ ĩkũlyo ĩseo. Aya, twose simũ ĩngĩ kanini. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV, hello. Watinda ata, twĩnena naũ? Natinda nesa, ũsu etawa Njosa wa Sombe, onekaa vaa Mwembe Tayari. Ĩĩ. Nĩmwĩthukĩĩsye nesa vyũ, nĩneew'a ũneenany'a. Mwana ũsu etawa Mwangangya, mbũmũkethya mũno vyũ, nĩngwĩw'a endee na atetea mbaĩ syonthe vala syavika. Nĩwaketheka. Na onthe nĩmakũnĩte syĩndũ nesa, atongoi onthe nĩmakũnĩte syĩndũ nesa, na ala onthe makwandĩka, no ngona mĩtandaonĩ kwa maandĩkĩte angĩ makumangana, ti ũseo kumanga mũtongoi onethe eta mũta. No nĩw'o wanena Kĩkamba, kũu tũkwatanie kwoko Akamba. Asante. Thank you. Na ĩndĩ ũsu anena ndeto nzeo, na ndĩtinda ndĩmũtavya ũu tweke umangana, atongoi onthe nĩ maitũ, feelings tũtwae vaasa. Twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena naũ? Ũneenete na Kamboni. Ĩĩ. Na nĩenda kumya woni wakwa, na ingethesya mheshimiwa namwona vu kwĩtwa Onesmus Mũtũsi wa Kĩmilũ. Akũnĩte syĩndũ nesa mũno vyũ. Na nyie kula yakwa nĩ ya UDA. Okay. Ũu mheshimiwa Kĩmilũ mwĩ akũnĩte syĩndũ nesa, na nĩendee na ũmwĩthukĩĩsya nĩ kũu Mbooni. Aya. Kamwana Mboni mwene. Thank you. Asante sana. Aya, simũ ya mũthya kanini. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus, watinda ata? Nesa, tyo iwe? Nĩtwa Ndikoni vyũ kũtaka dereva, ĩ. Mbongelela wasya vaini. Ĩ, ngethesye Kĩmilũ. Ngethesya mũndũ wĩ Ngunga. Ngethesya mũndũ wĩ Mwangangi. Nenda ũkwĩa atĩ, Erastus wa kyumwa naĩ na manzo vau. Ĩĩ. Na manzo nũnatũngĩlĩĩlaa ndeto ĩsu ya kana kula ikakũnwa ũmũnthĩ. Ruto nĩwe ũsumbĩka. Ruto nĩwe ũsumbĩka. Ndeto isu we maũtũngĩlĩĩla mũndũ wĩ Ngunga nĩkĩ nũndũ syĩsĩ. Kya kelĩ, ethĩwa Mount Kenya ĩkwete Ruto 80% yo kũka ũvika yu, ona ũlwa Kenyatta ũmwe nũsaanĩw'e. Kwa yĩla mwasya kana kula ikakũnwa ũmũnthĩ, Ruto ndakwata kĩvĩla nĩ kyaũ? Aya. Kya katatũ. Yes, wĩmina. Eka twĩkĩtĩkĩla kana atĩ, ĩĩ, ona andũ ala meũkũna simũ ii ikũnĩtwe vau na comment isu sikũnĩtwe vau, ũkasikwata itala ivike 10 nĩũmanya ũla ũkwete kĩvĩla nũũ ĩvindanĩ yĩĩ. Asante. Nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ twambe kũũngamĩlya vu simũ. Nĩnĩngũsyoka kwa simũ, mũtanamba ũsũngĩe nĩ nthĩ. Nũndũ motũmani nĩ maingĩ vyũ, kei nambe kũolanga. Sexy Kiox. We, masyĩtwa maku, kazi ni kazi. Ruto tosha, Yvonne Mune, Makazi comedian, Azimio hadi mwisho, twĩenda wendeea na kũteseka anymore ta Akamba. Mũsyoka Brian, Mwangangi eko sana, keka nĩ wayata. Kula yakwa yĩthwa yĩ yaku, alafu Kĩmilũ ewe ethĩwe evundĩsye kwĩthukĩĩsya na nengĩ eka maũndũ mathambalale nesa, mbunge yavunzwa, lakini UDA twĩ sawa kũu Masakũ. Ehe. Na ĩndĩ ũno yasya Kĩmilũ 2017 etasya kĩvĩla kya MCA Nairobi South, kwoou siasa sya Joseph Mũtũngi. Nĩw'o wetasya kya, okay. MCA Nairobi South. Nyie nĩsĩ Ruto, watu wa Azimio wako na kiburi sana. Frederick Ngoi, Rutonated. Sawa. There is no difference between Raila and Uhuru. I can't elect the same government. Na venye uchumi imezorota. Niko Mutwa. Ruto tosha kaka kana ka mũsyĩ. Ũsu etawa ũu. UDA tosha, Kĩmilũ uko poa, Brian Ndunda. Na ĩndĩ asu nĩ maũtũmani ma Facebook, na nĩendee na ũsoma. Mwangangi aeke kũtũkenga. Kĩvĩla kya DP kya Azimio kĩuma Mount Kenya, but ti Kalonzo. Richard Kisio. Na wa mũthya etwa Sharon Mweni easya, Azimio twajua, baba tosha, tavya Kĩmilũ aeke ũkenga ene nthĩ ati kwĩ kĩndũ kĩtawa UDA. Asu nĩ mawoni ma ene nthĩ, na tũtũmĩei mawoni na ũima, nũndũ nĩsĩ ala melole kũmbĩa siasa na myaka 18 na kwambata, na ti ũseo. Ĩno nĩ internet, na internet never forgets. Wĩtia mbumano vano, na no wĩsĩkĩe. Kwoou, tweke umangana tafadhali. Ti atongoi. Twambĩĩe na Ngunga. Ve mwene nthĩ kwanza wakũlya ĩkũlyo yĩ ĩseo mũno ĩũlũ wa, nĩtie nayandĩka vandũ, ĩũlũ wa nĩkĩ Akamba matavikĩaa na kwĩtĩkĩlana na kwĩw'ana na kũneena na wasya ũmwe. Wa Ngunga wĩona nĩ kyaũ kĩtumi? Andũ maeka confuse kĩndũ kĩtawa ĩ, kwĩw'ana na kũleana na kĩndũ kĩtawa diversity. Twĩsĩ diversity. Ũmũnthĩ ũũ Kenya ĩna makavila 50. Na kwĩthwa na makavila 50 does not mean kana twĩ weak, it mean we are very diverse. Na tũkatũmĩa diversity nesa, wĩsaĩthĩa nĩyatw'ĩka malĩ. Ũmũnthĩ ũũ waisye Akamba nĩmew'anĩte vyũ, nũndũ kĩla ngwasya ũmwe atĩ Mũtũa e katika Azimio. Mũndũ Stephen Kalonzo Musyoka e katika Azimio. Mũndũ Charity Kaluki wa Ngilu e katika Azimio. Na Professor Kivutha Kibwana e katika Azimio. Mboya yakwa nĩilye vaa nĩ kana Mũthama nũkũka Azimioni, nĩkenda ya Akamba onthe mekata nĩmalika. Kwoou yu, kĩndũ kĩla Akamba maasya tũyĩw'anĩte, twamboeka tu, history nĩ kũthela. Na ĩla tũnekalaa vaa na Maanzo mũno, tũtetetĩtye vaa mũno twĩ na Maanzo. Maanzo ayasya, Kalonzo ethi mpaka Eleveni, Azimio oka Kenya, na yu nĩtwona nĩtwĩsie kũkata, nĩtwĩsie kũkwata direction ĩmwe, na twalika ithyonthe Azimioni. Kwoou mũndũ ũsu nenda ũmũcorrect nĩmwĩe, yu vala tũendete tũkakinya nzĩa ĩsu, Kamba twambĩa ngwatanĩo, nũndũ ithyonthe twĩ katika Azimio, okay, na twĩ katika Azimio nĩ kenda twĩkata, twĩthe katika serikali. Haya, asante. Bwana Kĩmilũ, nĩwethukĩĩsye ene nthĩ na ĩkũlyo ĩsu yakũlw'a, na ketha ve ĩkũlyo ĩngĩ wakũlw'a no ũkasũngĩa ĩũlũ wa Akamba kũkwatana. Ngunga yasya kĩu aiye Akamba yu nĩmoonie nzĩa na maendete na nzĩa ĩsu, na Akamba, atongoi ma Ũkamba nĩmookie vamwe ateo ala me ngalĩko ĩĩ ĩngĩ. Kwa Kĩmilũ. Nĩasya mbee kanamba ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwethĩwa ũitavya andũ asu meũtũma, ona kũtw'ĩka ndinesa ũsyona. Nĩ vaa nĩ syĩva? Sya kũumangana. Nĩweka nesa ũmatavya kana internet never forgets. Nenda ũmanenga o ngelekany'o ĩmwe ya madam ũmwe wanominateiwe ta director wa wildlife. Is it wildlife? Aĩ wildlife. Yeah. Na yĩla kweekiwa ũkunĩkĩli kwatw'ĩka kana ve kĩndũ waandĩkĩte kwa Twitter aumangĩte silikalĩ. Na nĩwĩsĩ appointment ĩsu nĩ ya withdrawiwe. Ya withdraw nĩ kyaku kyu. Yatw'ĩka mũndũ ũsu ndetongosya nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwaandĩkie kĩndũ katika internet ekata. Auma silikalĩ. Kĩla ndonya ũkũlya mwene nthĩ na mũno mũno Mũkamba, tiekei mũno kũandĩka syĩndũ sya numano nũndũ wa kwĩthĩwa naĩ nĩkyonaa ona kũu WhatsApp. Twĩkĩtwe katika WhatsApp group mbingĩ vyũ. Nĩwonaa mũndũ aandĩka kĩndũ, ũkethĩa kũumangĩte. Na nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ politician wĩtya kĩvĩla, wĩthĩwa ndwĩ ũndũ wĩkaa. Lakini kĩndũ kyu waandĩka na akũumanga ũndũ wasya nĩwĩsĩ kĩikevetanga vau. Na mũthenya ũmwe maybe nũtonya ũkwata kĩvĩla nũndũ wa kwĩthĩwa vai kĩvĩla kĩthaa kĩ kya Akenya onthe, kana kya andũ onthe ala mekwĩtya ivĩla. Wakwata kĩvĩla mũndũ ũsu oka kwaku nĩwĩsĩ mbatu ũkethĩa ũlikene ũndũ wa kũumanga. So ti ũseo. Ũkethĩa ti ũseo. Kwoou kĩu nĩneew'a mũyo nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwamba ũkany'a ũmwene nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩasya, ithyonthe Akamba twĩ nzyĩma. Na ĩla twĩ nzyĩma ya ũmantha ivĩla, no ũseo ũkethĩa nĩtwaana nzyĩma. Tikaende kĩĩmanĩ kĩĩtwa kĩĩma kya Kyũlũ, na tĩithi taĩwe kavii, naitũ tĩendete ũmantha kavii, tĩete andũ meva? Andũ maitũ. Kwoou yĩla Mheshimiwa Ngunga wĩ Azimio na Mheshimiwa Kĩmilũ wĩ UDA, UDA yoosa kĩvĩla, Mũkamba nowe wĩtetheka. Azimio yoosa kĩvĩla, through Ngunga, Mũkamba nowe wĩkata. Kwoou tĩkĩtĩte kũaana kyaũ? Tĩkĩtĩte kũaana nzyĩma. Kwovya kw'onthe nĩ sawa. Ĩĩ, kwovya kw'onthe. Ndionete diversity. So, yes, nĩ diversity. Kwoou nĩ democratic right ya kĩla mũndũ na constitutional right ya kĩla mũndũ. Ũkethĩa no ũngama kyama kĩva, kĩla ũnũkwenda. Na yu walina na perspective ĩsu na ũtavya ya kwasya kũtea kĩla vandũ. Nengĩ ona vaitw'ĩkaa wekĩa matumbĩ kyondonĩ kĩmwe, kĩkavalũka. Makw'a me kyaũ? Me onthe. Lakini yu, o kwa bahati nzeo, UDA ĩkakwata kĩvĩla, wĩthĩa andũ ala ngũ represent ma Mbooni nĩmatethekaa, kana Azimio ĩkakwata kĩvĩla, andũ ala me represent wa Mwangangi ma Yatta nĩmekata? Matetheka. Nĩmatetheka. Asante. Kĩla anew'a mũndũ wakũlya kana Ruto nũmbĩsĩ, nĩenda ũmũtavya kana Ruto nũmbĩsĩ nũndũ yĩla ũnũkwĩka meeting Mbooni, ninyie ũkũnĩaa simũ. Akambĩa arrange mũkutano Mbooni, no indavya wĩenda tũke va. Ngamwĩa ũka vana, tũka ũkũna mũkutano vau. Nĩwasũngĩa. Thank you. Mheshimiwa Mwangangi, twĩneenea ũtũ kya ngwatanĩo ya Akamba kwa mĩtũkĩ, kwa ndatĩka ta ĩmwe. Historically, nĩ both national na katika region ya Ũkamba. At national level, nĩ ngũkĩ attach na serikali ila syĩthĩĩtwe vovo. Nĩsyĩthĩĩtwe iyenda kũaany'a mbaĩ nũndũ wa national politics. Ũkethĩa ona ũkasisya ona taikwata wĩyathi, ve andũ ala timu syaanĩtw'e timu ilĩ, na that has continued. Nĩyĩendeea mũvaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. That is at national level. Nũndũ wa interest ya national politics. Na twoka katika regional, no nasye nĩ greedy na unfairness. Unfairness ata? Nĩasya nũndũ wa point ĩla twambĩĩie yayo, kana nambĩĩsye ĩ unfairness. Point ĩla twambĩĩie yayo tiambĩĩa mjandaro wĩ wa syama na mĩthũngũlĩle. Ũkethĩa andũ aingĩ nĩme kũ-influence. Ũkethĩa mũndũ ũla ũnwendeka na andũ, tiwe wooka kũetwe nĩ kyama. Na syĩndũ isu ũyĩthĩa mũndũ ũsu nĩwauma kyama, wauma kyamanĩ na woo, na auma vu athi mbika athi kũndũ kũngĩ. Kwoou ĩ unfairness nĩ mĩnene vu. Kĩngĩ nasye greedy. Greedy nĩmaanisya o kwĩkala. Na wekala ũyona, maybe Akamba matongoew'e ĩngany'a na mũikwĩw'ana. Kwoou, no ũseũvye kyama kyaku mũrival, kana no wambĩe, yu, ĩsu ĩ ngũmĩta greedy, in my view, ĩtomo, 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 ĩtomo mũno mũno. Na ĩsu nĩona no ĩkũendeangĩa, nũndũ syĩndũ imwe tiiendeea. Na andũ asu mũno mũno mekathanasya ũu. By the way, mesaa ũka kuma scene ya ũtongoi, matesa ũtongoesya, nũndũ ndwĩsa ũtũmĩa an unofficial kana unknown means kũtw'ĩka nĩ wa advance. Mheshimiwa, nenda o nĩo kwaku nĩkenda nũke kwa Ngunga, nũke kwa Mheshimiwa Kĩmilũ vano. Kyama kya Wiper, na nĩ wĩ ũmwe wa atongoi ma, nĩmethĩwa mayasya kana Kalonzo ye anaisye Raila tosha kwa savalĩ wa katatũ, ona kũtw'ĩka aĩtye ndakawetwe, ĩndĩ nũnawetiwe na kĩu nĩkĩthĩiwe. No nginya anewe mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ, na maasya no nginya, na Junior na Manza manasya kana vakeethĩwa thĩna mũnene, kethĩwa kĩu kĩkethĩwa. Na Mheshimiwa Manzo, na by the way, nĩwandũmĩa ũtũmani mũkuvĩ ambĩa nĩmũkethye na nĩwendee na kwĩloela na kĩlungu nĩ kĩseo. Mheshimiwa Manzo, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ. Ethĩtwe ayasya kana Central Kenya nĩyo kũdetermine ĩũlũ wa mũnini wa mũsumbĩ, ona ethĩwa nĩ ngwatanĩo yĩva. Mheshimiwa Mwangangi, kethĩwa Kalonzo ndakakwata mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ, vakeethĩwa ata? History. Akamba myaka 10 mĩvĩtũku methĩĩtwe maikũnĩa Raila Odinga. Ne fact ĩsu amethukĩĩsya, it's not likely to change. Na nĩ kwĩu natembeanga Ũkamba ona eka na Yatta. Wasisya andũ ala aingĩ me katika social media, meona opinion yoo nũndũ wa maybe ve syĩndũ mbingĩ tũtonya asya syĩ ũ play around. Kwoou akaema ũnewa na iũngama Azimionĩ, andũ aingĩ makũna vuvu nũndũ nĩ ũndepend. Ĩla indongoi syuma vaya sya isyama mese kũtwonia kana mawete wazi mũkatava ũla mew'anĩte, ũkembwa iasya ata. Kwa mfano, vakembwa mayasya ĩ, serikali ũkosa nusu kana a third, nake ona ũngĩ a third, nake ũsu ũngĩ a third. Ĩsu ti vathei. Kũte kwĩmbwa ũnewe running mate, no ĩthĩa kũya serikali ndwĩ na kĩndũ. Ti sawa sawa. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ, ve factors mbingĩ syĩ under play, lakini wendi witũ ithyĩ ala ma Wiper nĩ kana nũndũ timu ĩĩ ĩthĩĩtwe isinda, vai haja ya ũvĩndũa. Nũndũ ũtonya ũvĩndũa, ũkaete mũndũ ũtanamba ũmanyĩa timu nesa, ũkethĩa nĩ vai nesa. Twaĩlĩte ũtũmĩa kũka kwa mũsumbĩ na kyama kya Jubilee, tĩkaũtũmĩa ta plus kwa NASA, ũkethĩa at least nĩtwasonga mbee. Nũndũ kwa Azimio. Nĩasyu nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Timu nĩ ũsinda, waka ĩkalĩ, waka ũvĩndũanie vakothaĩmbwa mathĩna. Lakini ndisyoka nasya ũndũ ũngĩ. Atongoi aa, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta, na andũ meelewa siasa sya nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Na for a long time. Ve syĩndũ ingĩ matonya ũconsider ila meũtavw'a yu ta isu ũkwĩw'a region ĩno yĩ na andũ aingĩ, kana vaa vailyĩ, kana vaa vailyĩ. Yu syĩndũ imwe nitonya ũka ũkethĩa mekalĩte nthĩ nĩmeũsisya ta kũna vaa nĩtũtonya kwĩmbwa na disadvantage, na ta kũna vaa nĩvatonya kwĩmbwa na disadvantage. Kwoou ndiasya tĩkeekona, lakini kĩla ndonya kwasya nĩ tĩmbwe na resolve ĩmwe ya ũlika tĩmbwe ũndũ tũnalikie Azimio, twĩ Azimio, tĩi negotiate within Azimio, nĩ kana wĩsethĩa at least, at the end of the day, ĩ mbaĩ na kĩsio kĩ kya Ũkamba nĩkyatetheka kwĩsĩla Azimionĩ. Na ndiasyo, Yes, wĩmina. Ve kĩndũ dangerous. Oyu tũtialĩtye karibu myei 6 tũthi election. 4 months. Ona nĩ. Yes, sorry. Tũtialĩtye myei ĩna. Tũthi ũsakũanĩ, nũndũ ũsakũani mwei wa 8. Yes. Na tũkĩte kũthela kwa mwei wa katatũ ũkĩte ũthela. Actually, wĩthela kyumwa kĩĩ twambĩĩa. Yu, ti ũseo kwa syama ila syĩ within any coalition kwĩmbwa syĩna sineena ũkethĩa avuasi moo nĩtameona ti ta vena ũw'o, ti ta vena ngwatanĩo. Isu vena danger. Kwoou nĩ, yu discussion iminwa mĩtũkĩ nĩ kana tũsonge mbee ta timu ĩmwe. Okay. Yes. Bwana Ngũ, ini kwaku. Nanengane ngelekany'o ĩsu makwasya no nginya ethĩwe e mũnini wa mũsumbĩ. Aye. Nĩkwatĩtwe kalĩtwa na Mheshimiwa Maanzo mala maingĩ. Na syĩndũ imwe Maanzo nũneenaa nzeo, na ingĩ ũkesa ĩthĩa ingĩ no twende ũsisya nesa nũndũ nĩkwalĩa twĩlekala wa Maanzo nĩwatwĩie nde ũndũ Mheshimiwa Kalonzo ĩsolika Azimio. Yu nĩwaneeneie va. Na asya, oka ĩthilekenĩ, na asya, kwanza, yu Mheshimiwa Kalonzo akalike Azimioni athie weka. Tũnookie ithyonthe. Na no ngwenda ũkũlya atongoi sya Akamba, especially ila syĩ Wiper, maikekĩa Stephen Kalonzo Musyoka ĩvuti vaa mũtwe, wĩsĩa ndathiũũka. Ĩte ũmũnthĩ, for example, twaĩle kũũngama tũkasya, "I know, I am one of vice president, tũivo." That is not right. Kĩndũ kĩmwe kĩnatuma mbosisya nĩ kana ũmũnthĩ ũkĩya summit ya Azimio, the apex, ĩla ĩrulĩte Azimio, na yĩ na andũ kadhaa. The biggest stakeholders ma Azimio nĩ mũndũ wĩ Raila Amolo Odinga, na mũndũ wĩ President Uhuru Kenyatta, na number three nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Katika summit isu ikala vu, in fact, Akamba na atatũ. Na vai kabila ingĩ na Akamba atatũ. Ve Mũkamba ũmwe wĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka. Ve Mũkamba ũngĩ wĩtawa Charles Kalũki Angilu. Ve Mũkamba atatũ, wa katatũ wĩtawa Professor Makau Mutua. Na ũkaisya katika Jubilee pe Nderitu Muriithi, ũla chairman wa Elections Board ya mindo ya Azimio. Ya Azimio. Na pe mũndũ wĩ Raila, tiwe nĩ, I mean, pe mũndũ wĩ Uhuru Kenyatta. Nao, wona yu vau, kũ kĩla ngwendasya nĩ kana, ũmũnthĩ na nĩenda tũw'ane atĩlĩlĩ. Siasa sya Kenya nĩ about numbers. Nĩ about numbers. No mũnthĩ ũkosa kula ya Mwĩkũyũ, ndĩsa kũignore ĩkaĩ mũndũ. Kula ya Mount Kenya ndĩ mũndũ ignore. Na nĩnaisye vava na mwindekethe nĩneena naĩ nĩ kana, at times, Mwĩkũyũ akesa ũngamya mũndũ ũsethĩa nowe competitor. Kabila ila ingĩ ikasumbĩkaa nesa, Mwĩkũyũ atane candidature. Nũndũ ethe Mwĩkũyũ esukuma milioni 6. Ekũyũ ma Mount Kenya, andũ ala meta Mount Kenya region yonthe, mena kula milioni 6. Nake president avĩta na kula milioni 8. Mena kula milioni 6 mo. Na kũyũ kĩla kĩmwaĩle ũmanya nĩ kana ila 21 counties requirement ya law me kĩla vandũ. Ũkamosa Murang'a, ũkatala Meru, ũkoka Embu, na ithi va Rift Valley ũtheete, metha meanĩsye kũ county 21. Kwoou kĩla ngwenda ũweta vaa nĩ kana ti lazima Mũkamba ethe e vice president. Kĩla twenda nĩ Mũkamba ethe e serikalini. Kwoou, Mwĩkũyũ akaema akasya, mwenda tũmũnenge presidency na itũ namba two nĩ yitũ, so be it. No mũndũ ve rumor nene kana ya deputy president nũkuma kyo Mount Kenya. However, auma vu Mount Kenya, namo serikali ĩkaraniwa nĩ mbaĩ ila ingĩ, which is what we should be talking about. Kũti ti nginya Ũkamba tũkwate. No, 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 tũkatwĩka condition twĩnewa, nithyĩ twĩnenganae tũkasya, no mpaka tũtwĩke vice president. Mwandu aa tũmanenge condition makatũkũlya, what are you bringing on the table? Tũkasya twete 1.6 million votes, which is not a guarantee. Asante. Tiwo, yes. Nake ve mũndũ ũngĩ wakwasya nĩngwete kula milioni 3, ũla ũkwĩthukĩĩw'a nũ? Ti about numbers, nĩ kula interest. Nĩ ĩũlũ wa numbers. Ti numbers na interest. Aya. Kwoou nĩenda Akamba maitũ, especially leaders, ya twekekea na mĩtũkũ mavuti twĩasya kĩĩ no mpaka kĩthwe nĩ kenda kĩkĩthwe. Twasye, we must be in government and we must not be the government itself. Ti lazima twĩthe deputy president kana vice president. Ũmũnthĩ ũũ, kana an example ya mwisho. Yes. Ũmũnthĩ ũũ Meru mayaumya president na maumya deputy president. Ũmũnthĩ ũũ Kisii mayaumya president na maumya deputy president. Lakini mũndũ ũrania serikali ĩtawa Matiang'i aumĩte Kisii. No tũkwata ũ Matiang'i. Ũmũnthĩ ũkaiva Amunya. Amunya nĩmo marania serikali, vo ministry nzeo. Twemaitha na isu ichau. What we want to do, we want to be in government. Twĩthe serikali. Twĩthe serikali. Na ĩndĩ lakini Mwangi, ndatĩka ĩmwe. Nenda ũtũvaitiana slightly. Nĩew'ana na over three quarter ya ila Mheshimiwa Ngunga waneena. Lakini nĩngwenda ongela vu, Mheshimiwa Ngunga. In negotiations, wambĩaa na hard decisions. That's true. Aya, ũkakaa ngumu, nĩ kana vese uma kĩndũ. Vandũ vaa vaimbwa kyaũnewa. Nĩyo strategy ĩla mũtũmĩaa na Wiper. Kwoou no ũtũmĩe strategy ĩsu ya maka, no ũtũmĩe strategy ĩsu ya hard line. Ya kumya na kweta. Hard line, ũkamba uma, na vakamba etwa, nĩ kana tĩse kwĩthĩa vandũ vaa vathi yu tĩkata. Nĩ kana vu in the process, yes, nĩvo tĩsaĩ waĩ. Yu ta Akamba, embwa mwĩna vice presidency, embwa mwĩna deputy presidency, mwĩna a third of the government. Na Akamba vu mesa ũtethekea. Aya, asante. Bwana Kĩmbilũ, ĩũlũ wa kĩu, atongoi asu manene, ĩũlũ wa mamwĩa Kalonzo no nginya anewa kĩ, wona vu Mũkamba nĩvo kwĩsa ũtethekea. Ndikwata ndeto sya Mheshimiwa Ngunga mbau, nĩ kana, nĩ kenda Azimio ĩthe ĩ vakuvĩ na ũsinda, no yosie David kuma Mount Kenya. Nũndũ vaa ve kĩndũ waneena asya, it is about numbers. Walilya vaa kwitũ Ũkamba twĩ na kula syaenda mũno 1.8 million. Na syĩ 1.8 million ikongeleelwa vaa kwa Azimio, ti ũndũ ũmwe na milioni ila thanthatũ itonya uma kũya Kĩkũyũnĩ. Kana nusu ya milioni 6. Kana nusu ya milioni 6 ila itonya uma kũya. Nũndũ definitely kula isu syĩkakũnwa nĩ kĩla mũndũ. Kwoou vena chance nene mũno ya Raila kwosa mũnini wake kuma vaaya Mount Kenya. Kĩla kĩngĩ mĩtũkĩ. Ndiũtũngĩa ĩtina 2017, nĩneetisye kĩvĩla na navalũka. Lakini navalũkile nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Na nĩnekalaa ndineena na Mheshimiwa Mweke e deputy governor wa Ilovi na Kĩndero. Lakini namea atĩ, ithyĩ no twĩka kĩndũ kĩtawa mapping. Tũkaendeea nĩ vaa neetasya kĩvĩla, tũkasya 70% ya population ma vaa na Akamba. Kwoou tũũngamye kyaũ? Tũũngamye Mũkamba. Kĩndũ kĩu mayaambĩthukĩĩsya, lakini nĩkyo woonie Jubilee yakwata ivĩla mbingĩ, na kĩu kyũkĩte kũhappen na Azimio, nũndũ Mheshimiwa Kalonzo aendetha nĩ kwa Mheshimiwa Mwangangi, akakambeinĩa Mheshimiwa Mwangangi. Mheshimiwa Mutua aenda Yatta, akakambeinĩa mũndũ wa Chap Chap. The same case na Mbooni. Kalonzo oka akakambeinĩa mũndũ wa Wiper. Kivutha Kibwana oka akakambeinĩa mũndũ wa Muungano. Na mũndũ ĩ Mutuka oka akakambeinĩa mũndũ wa Chap Chap. Yu mbee mayamba ũchanganya andũ ĩthĩa mayũelewa ĩ Azimio ĩ. Kyama kĩla kĩ Azimionĩ nĩ kĩva? Ũkwati? Nũndũ wa kwĩthĩwa isyama ii syonthe syĩ Azimionĩ, lakini mo meũkita mo ene kwa ene. Nĩkĩ? Nũndũ etha walya vandũ ta Makueni, Kivutha Kibwana nũnũenda wĩthĩe nĩwe wa take control ya Makueni County. Right? Nake Stephen Kalonzo wa Musyoka nũnũkwenda wĩthĩe ena majority MPs. So ũkethĩa ve na kaũ mwingĩ ki wa Kivutha Kibwana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Ngilu, nũndũ Mheshimiwa Ngilu ena mũndũ wa NARC na Mheshimiwa Mutua, nũndũ wa kĩla mũndũ aketha ayũkitĩa kyaũ? Mũndũ ũla wake. All right. Kĩla kĩngĩ ndonya ũweta. Ũiminũkĩlĩlya Mheshimiwa. Nyie nĩ vata Stephen Kalonzo wa Musyoka mũno. Na nĩ vata nake nũndũ nũndete kĩsiasa, na nũndethetye. Na nyie kũenda UDA, nũndũ andavisye point blank ambĩa, ndwĩ candidate wa Ũkambanĩ. Wĩ candidate wa Ilovi, ndũketye kĩvĩla va Ũkamba. Ĩkala vaa Ilovi nĩ kenda nĩũnenga kyaũ? Certificate. Kwoou wĩ mũndũ mwĩ wamanya ata? Waenda vaaya Ũkamba ndũkeka ata? Ndũkanewa certificate. But nyie nĩ support ya Stephen Kalonzo, yĩana kwa yĩana. Nũndũ nũndete kĩsiasa, na akandea ona akanenga biashara, ngathũkũma ũkethĩa no naĩthya family yakwa. Lakini, kĩla ndonya ũkũlya Mũkamba na atĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ithyonthe twĩ Akamba na twĩneena lugha ĩmwe, nĩ UDA na ala angĩ me Azimio. Ona Kalonzo, alea ũnewa deputy, kĩu ti kĩndũ. Kwanza kwĩ mawĩkalo maingĩ, Mheshimiwa Ngunga waweta. Nĩ ũvika ũvu, na ĩthĩa no atavĩe kyaũ? No atavĩe Akamba. Na BBI on break, no ndũkĩte BBI nĩ? Yeah. Tũkaneena kĩu kyavika vo. Thank you. Aya, na ĩndĩ, nasya nũseo, Mheshimiwa Mwangangi na Mheshimiwa angĩ twĩ namo vaa, twĩneena na mwene nthĩ twĩw'a wasya woo, nũndũ twĩ vaa nũndũ woo. Aya, nakwĩa tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani waku nũmbikĩa, na waetha ndiũsoma nũkwona wendee na kwĩkĩwa vaa nthĩ, nĩngwona mwendee na kwĩkĩwa maũtũmani menyu vaa nthĩ kwa scrolls. Nĩ madam wĩtawa Elizabeth Kanyiva, akũnĩte wĩa mũseo mũno. Na ĩndĩ, Facebook nakwa nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ketha ndwesa like page ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũ like. Na wavika Facebook twĩ live, share, tafadhali share wĩse ĩthĩa andũ aingĩ nĩmavikĩwa nĩ ũneenany'a ũũ. Nũndũ, kĩĩ nokyo kĩlungu kĩla kĩthĩawa kĩthianĩa mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti mũno mũno, ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, na wĩmanya vaaya ĩũlũ ũndũ maũndũ maendete. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, nĩngwosa simũ itatũ, ndanamba ũmina kĩlungu, na ĩndĩ Kanini na Jose, ve na ũneeni ngwenda tũthaũke wa mũthama wa kuma nthĩ ũneeni ũsu, ndisomasoma motũmani. Kanambĩe, nĩambĩe na, kanĩambate ĩũlũ vaini. Kanĩambĩe na mũndũ ũnwĩtwa Charles Mũlĩlĩ easya, Aiee, ũsu tafadhali, ndana nĩwanena naĩ. Nye ũsoma nĩwanena naĩ, ndiĩsa ũsoma tafadhali. Kũu nũndekea. Margaret Mũthoka, UDA Ũkamba vai kĩndũ kĩtawa ũu, Azimio tosha, na twĩatĩĩa kiongozi witũ Kalonzo na atongoi onthe ala me Azimio. Aya, nake Simon Mũtuku akasya UDA tosha. Nake Christopher Moli Kĩthũva akasya, Tavya Kĩmilũ Ũkamba yĩ Azimio, either with Kalonzo being DP or not. Let him tell us kwa UDA Ũkamba tũkakwata kĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa Kĩmilũ nĩngũũnenga mwanya ũsũngĩe ĩkũlyo ĩsu, mekũlya nthĩnĩ wa UDA Akamba makatetheka ata. Jack Maweu. Sawa. I love how Mwangangi is driving Mũlatya Edmund Dominic. Ĩa Kĩmilũ aũke Azimio nĩkw'o mũsyĩ, Kimbo Maue. Kĩmilũ no wĩw'a ũtũmani waku. Hatufurahi kusikia mtu akisema kura za Ukambani ziko pande fulani. Kila mtu aongelee kura yake mwenyewe. Hakuna kupotosha wengine. Aya, nenda ũsoma maũtũmani atatũ. Kanini ũtũmani etha ũneeni ũsu wa mũthama wĩ tayari na ũkandavya. Aya, sawa, eka nisome maũtũmani elĩ atatũ vano. Influential Mũthũsi asya Ruto, Ruto the fifth. Daniel Kilonzo, Ũtũmani ũsu wathi vende. Ũtũmani ma Facebook. Masemba, Osema, nũndũ malikĩte aingĩ mũno. Mwangangi ekũna syĩndũ nesa, Mũlatya Edmund, Dominic, nĩnasoma ũtũmani waku we Benjamin, eka nĩsome ũla ndanasoma nĩkenda tũminũkĩlĩlye, twose ũneeni wĩva wa mũthama. Kwa ngũlĩlye vatonyeka ata yo silikalĩ ĩĩ koiana ata ĩlikile magavana onthe ala maminĩte ĩvinda yoo na aingĩ tũtesĩ wĩa woo, Karua, Kalonzo vamwe na asu angĩ maĩva? Okay. Harrison Sanguli. Ndinakuelewa. Kalonzo nowe kyeni kya Ũkamba J Wan Bissaka. Na ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya Abedi Mori ayasya, Ngunga wĩ sawa. Azimio tosha Rogers Ndambuki. Nenda atongoi twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vaa wa Mheshimiwa Mũthama, nĩ kenda tũendee na kĩlungu kanini tũthaũkĩe ũneeni ũsu. The opposition with Kalonzo is, he swore before his own people and Kenyans that unless he is crazy, there's no way he can deputize Raila. He's looking for that. So, if he tries to go and deputize Raila, and I want Agwambo to know this, all what I need to do is walk through Ukambani with a recorded message. And I tell just people, "Listen to this." And I don't say anything. And that will help us do away with Kalonzo. If he does not become anything, then the message is very clear. It was good for him not to have said he cannot support Raila and be his number two, but he could have said, "God help me to be Raila's number two," because now we will be saying he wanted number two, but it was not available. Let him just remain in the bus. Ũsu nĩ ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Masakũ na o ĩngĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Mũthama Nduya. Mheshimiwa Francis Mwangangi, twambĩĩe naku, woni waku ĩũlũ wa ũneeni ũsu, your thoughts. Wĩngũlya nĩ command mũndũ wĩ UDA? Ndũ command. Na ũneeni wake. You are not commanding. No, ndiũkũlya, wĩngũlya nĩ comment, yani nĩ ũneene. Umya comment yaku ĩũlũ wa kĩu. Asya kana nĩkwatĩ nĩwamwĩthukĩĩsya nesa. Namwĩthukĩĩsya. Na kĩtumi kya kwenda wete woni waku nĩ ĩũlũ wa, asya kana the one way to do away with Kalonzo nĩ Mũthama we akatembea Ũkamba ayoni andũ na recorded message kĩla wawetie ĩũlũ wa wĩka ata? Ĩũlũ wa Mheshimiwa Raila Odinga. Nĩkĩ tũkwasya ĩ, Mũthama no mũtongoi tũnengete ndaĩa. Ake UDA kana oke Azimio. Lakini ndũkembwe Azimio no kũkanĩtya mũndũ wĩ kũndũ kũngĩ. Yu embwe Kalonzo ndeũmini anything kwake. Ndailĩte mbwe mũneenea. Ndaekana Kalonzo na i concentrate na, yani akwatĩĩe maũndũ ma UDA na presidential candidate wake. Yu ndĩũ make sense. Yu takwa yu nambĩĩe ĩkala vaa nambĩĩe ũneenea candidate wa kyama kĩngĩ. Na tĩte na uhusiano. Yu ndiũmwelewa. Wĩsĩ nye andũ aa ma UDA, I don't understand them, majority of them. Nũndũ yu embwe wĩna kyama, wĩna candidate mũsumbĩ. Yu no kwatya vu ũkateya ũsu na policies ila syenyu mwĩtaa. Yu watina ũkĩla kũndũ kũngĩ ũtekw'e, ũendaa Azimio ũkaneenea ĩkuku yu. Ndũnga, I don't understand na Kĩmilo. Nye ndielewa. Yu. Aya, Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Ngunga. Yu, pau Mũthama wakosa nũndũ ndũtonya osa syĩndũ recorded sya naku 1900, twende turudi. Akasya, "Nĩthi Ũkambanĩ, na ndikaneena, ngakĩta ũthaũke andũ." Ndewe, andũ vai mũndũ ũtesĩ kyu ũkwenda ũthaũke andũ. Yeah. Na andũ nĩmakĩwie, na makĩ digest, na ma make decisions, na me athi Kalonzo, athi Azimioni, athi kana nũnewa deputy wa Raila, onake nũnaisye nũkwenda deputy wa Raila. Kwoou ethaĩtye, o ũndũ waisye nda deputize mũndũ, nũsyokie asya nĩngwenda deputize. Thĩna Mũthama ĩmwe. Yeah. Yo mũthĩ ũngasya ndienda lĩu, ĩyo thĩna ĩmwe. Yu kwoou Mũthama, na kĩla wĩw'aa Akamba maasya akĩmena, nĩwĩasya, nĩthi Ũkambanĩ, ngathaũkĩa o mũndũ. Ngathaũkĩa o mũndũ ngilĩtye, ngathaũkĩa o mũndũ ngilĩtye, nĩ kenda tũmine Kalonzo. Kĩla kĩndũ kĩtawa, kĩla kĩndũ tio kyo kĩla tũweta. Kwoou Mũthama ĩ, kyama kĩ, Mheshimiwa Wayata wasya ĩ, alũmwe nthĩ UDA. Keka atũmĩa clip kyu kwasya, nĩthi nthĩ yonthe nĩtĩsye Ruto kura. It was more viable. Kana nĩthi Mbooni ngetĩsye Kĩmilũ kura, kĩnda kĩmwana kĩĩ kya Mbooni kyose kĩvĩla kya Mbooni, that is more viable. Okay. Lakini kwasya athi aspreadete kĩmena Ũkambanĩ, that is wrong for his a statesman. Na nĩtũmũnengete ndaĩa na umri wake, na ekanĩa syĩndũ isu. Asante, yes. Nĩwasũngĩa. Kĩmilũ. Nĩ woni mũseo wa Mũthama, lakini nake mũsũngũ asasya atĩ, "It is only a fool who does not change his mind." Stephen Kalonzo Musyoka e on record ayasya kana nĩ kava akaendesya ikulu kwenda kũĩthya ng'ombe kwĩ kũsapoti Raila ya kelĩ e deputy wake. Lakini nao ndanekalile nthĩ we ta mũndũ, asũanĩa na oona nĩwaĩlĩte kũi ũsapoti kyaũ. Deputies, yes. Raila, actually, kĩu ona ti kĩndũ twaĩlĩte either tũi debate ava. Nũndũ wa kwĩthĩwa onaku no make decision nĩ ũmũnthĩ, no isenzya kyaũ? Wĩvĩndũka ũnĩ. Wĩsenzya ũnĩ. Kĩla kĩngĩ ve kĩndũ kĩngĩ nakũlw'a vau nĩ ũmwe wa asu meũtũmaa message. Makũlya ĩ, kau Kalonzo e katika Azimio ĩ, ithyĩ twĩ UDA Mũkamba eteeleka ata? Mũkamba kyaũ? Nĩenda nambe ũtavya Mũkamba, na mũno mũno Mũkamba wa Makueni, and I know it is happening in the entire Ukambani counties. Nĩtũendee na kĩndũ kĩtawa public participation. Twĩ na authority ya kuma kwa mũnini wa mũsumbĩ, tũkaendaa kĩla ward ya constituency, tũkekala nthĩ na andũ, tũkamakũlya ĩ, yo vaa kĩla kĩmũthĩnasya ĩ kyaũ? Makatwĩa vaa tĩthĩnaw'a ĩ kĩw'ũ, kwoou tĩkakĩwa ndia vaaya, ithyĩ nĩtwatetheka. Makatwĩa vaa tĩthĩnaw'a nĩ kĩthĩnzĩo, nũndũ wa kwĩthĩwa ng'ombe sitũ taenda ũta, tĩendaa ũtaa kĩla kĩthimo kya kyaũ? Kya metho. Lakini tũkakĩwa kĩthĩnzĩo, no tũke ng'ombe sitũ ikathĩnzĩawa vaa, na ithimo ya kĩlo tũkaĩvwa kũlingana na kyaũ? Na kĩlo. Ĩsu nĩ public participation tũendee. Na twamina, tũkakomanĩa Wote na mũnini wa mũsumbĩ nũndũ wa kwĩthwa ĩ blueprint. Actually, nĩtũ prepared. Tũkomanĩe na mũnini wa mũsumbĩ na Akamba ma Makueni onthe, twĩkale nthĩ, twasye etha nĩ constituency ya Mbooni, kũnatw'ĩkie nĩ kũkwakwa cooperative vana, kũnatw'ĩkie nĩ kũkwakwa ithĩnzĩo vana, kũnatw'ĩkie nĩ kũkwakwa dams vana, nĩ kenda wĩthĩe we mwene kana we Mũkamba wa Makueni nĩwakũnĩwa maũndũ asu, nũndũ kĩu nĩkyo tũendeesye. So, nyie no nasye, kwanza vaa kwitũ yu kwa UDA, nĩvo ve na ũtheu, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtũi vala ve mwene nthĩ, tũkamũkũlya we Ruto atw'ĩka president, wenda wĩkĩwa kyaũ? Okay. Na nĩtũkũnĩte tũnambĩĩe Kibwezi East, tũnoka Kibwezi West, tũnaenda tũnakũna Kaiti, tũnakũna Makueni, tũnakũna Mbooni as a team. Onthe ala mekwĩtya ivĩla sya ũjumbe ma Makueni County. So, twamina, nũndũ wa kwĩthĩwa tũenda kĩla ward. Mbooni tũendete ward itatũ, tũtialĩtye ward ingĩ itatũ nũndũ Mbooni nĩ ward thanthatũ. Twamina yu nĩw'o mũnini wa mũsumbĩ tũũkomanĩa nake Wote na tũyũka na andũ ma Makueni onthe vakasoma kĩla constituency na tũisign blueprint. Nĩkwatya ũla wekũlĩtye Mũkamba atonya ũtetheke ata nthĩnĩ wa UDA nĩ wa mũsũngĩa. Yes, yes. Na ĩndĩ Mheshimiwa Mwangangi, nĩona masaa maitũ masembete, ve maũndũ elĩ atatũ ngwenda tũneenee vano. Ve kĩndũ tũtanesa ũneenea ĩũlũ wa Mheshimiwa Martha Karua kũka nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Na ĩndĩ nethĩĩtwe I play hard to get kwa ĩvinda ĩasa, na etha yasya, nũkwĩka ata, nũkweta vala ũkũthi, na ĩndĩ twesa kwona ĩtina asya ata, maumĩte vaasa na Raila, na asya kwata mbau ũteti wa Raila. Na vayũka kĩĩ kya mũnini wa mũsumbĩ, nĩvethĩtwe na twĩnene ĩũlũ wa Mount Kenya. Andũ makwasya kana mũnini wa mũsumbĩ atonya kuma Mount Kenya, kyaũ kyaũ. Nũkwona Karua kũka nthĩnĩ wa Azimio, tonokie na numbers sya Mount Kenya, na vena possibility no wĩthĩwe nowe ũtonya kwĩtha ayolotwa kũtw'ĩka mũnini wa Ruto. Mũsumbĩ wa America in the year 1962 etawa JF Kennedy. Katika inaugural speech yake aisye, ndũkakũlye kĩla nthĩ ĩtonya kwĩka, kũlya kĩla we ũtonya kwĩka nthĩ. Na ndiquote kĩla Kĩmilũ wasya, kana it is mũsũngũ asya no ndia noyo ĩtavĩndũa yĩsilya. Kwoou nĩendaa kwasya ĩ, mũtongoi wa that level ndoka ate na numbers, nũndũ nĩ mũtongoi mbee wĩna kyama. Kya kelĩ, ndiasya akolotwa kana ndakolotwa, lakini ndililikany'a ala matũsyaĩĩsye kana Martha Karua maneena ngwatanĩo ya vaa Central Kenya, ĩnae kĩna Moses Kuria, kĩna nani, au timu yote. Mount Kenya Unity Forum. Na nĩwe taeka ti mũtongoi ũtonya ĩmbwa na ũatĩĩi fulani kana ũtũĩka fulani. Ndembwa ĩvindanĩ yu maendeesye ngwatanĩo ĩsu anyuvĩtwe ta mũtongoi wayo. Kwoou no vaka akembwa nookie na namba siana ũndũ wa ũna, nũndũ atongoi asu maimũsakũa ve kĩla meene, eka ithyĩ kĩla tĩsĩ. Yu kwoou nĩngwenda kwasya nũnookie na numbers. Okay. Answer nĩ number, ĩkũlyo, part B ya ĩkũlyo yu kana nũtonya ũtw'ĩkĩthw'a running mate. Whether akatw'ĩkĩlya, ve kĩndũ ngekũtavya ala matũsyaĩĩsye na ngeũcontribute vaa kwasya alĩ, ve syĩndũ mbingĩ atongoi aa makaia Kenya vaa nthĩ, mavange wĩsethĩe mesĩ ndame ya ũya yĩva in terms of nũla ĩmbw'e e running mate wa Raila Odinga. Wĩsethĩa other kula, nĩwĩsĩ kula nĩ syĩndũ ilĩ mũno mũno, actually syĩndũ itatũ. Kĩndũ kĩtawa numbers, namba kwa wingĩ kula, nũndũ kula ũla wasinda nĩ democracy. Nĩwe ũsu ona akasinda kula ĩmwe. Na number two, syĩndũ syĩtawa mbesa. Mbesa nĩ critical. Nũndũ si at the center of everything. Kwoou syĩndũ ii syonthe siikũnwa, vakembwa factors mbingĩ ala atongoi kana principals ma Azimio mesisya, nĩ kana madiscuss meso recommend running mate no. Kwoou, okay, ndiasya thĩ kana ye. Kana ye. Lakini nĩwavikĩa kũelesya dynamics ũndũ syĩlĩ. Yes. Yes, Bwana Ngunga. Kani comment nasya ĩ. Kwakwa, sorry, kwakwa, Karua ena numbers na tena syo. In fact, kwakwa ii numbers ti more important kana kwĩ Karua mwene. Pe andũ methĩawa me a figure ĩthaa ĩsyaĩwe na andũ aingĩ mũno. Nĩmatonya etha mate Karua ona kama president ũkũnwa kula 100,000, lakini ũsethĩa andũ ala angĩ ona kũu tũnamũkũnĩa kula, nĩtũũmũadmire. Ũkaisya siasa sya Karua syĩthĩĩtwe si very consistent with the number one, integrity na fairness, na kyaũ na ti mũndũ wa kũinfluencewa. Ĩla Kalonzo wa walk out of Bomas of Kenya, vala weethĩie Ruto 80, nĩ Musalia Mudavadi. Karua nake e vau, na nĩwaisye, nĩweew'a mũyo mũno nũndũ Kalonzo nĩ wa walk out, nũndũ nĩ kava, vai mana maikala na mbiti wĩ ĩlondu, aisye ũu. Kwoou perception ya Karua katika Kenya yonthe, ona ketha ate mũatĩe nĩ mũndũ ũmwe, is a person of integrity. Na nĩ mũndũ wĩthaa ena mũsimamo. Kũka kwa Karua katika Azimio aetie qualities isu. To me, aetie qualities isu sya sanity, sya ũsanitize kĩla kĩndũ kĩthĩa Azimio nĩyoonekana yĩ kyaũ, yĩ kĩndũ kĩseo mũno. Nũnonie Moses Kuria kĩkĩa kyama, Mheshimiwa pawaweta, Mheshimiwa Mwangangi waweta, manaivu na mokĩla masemba UDA, angĩ masemba Karua atiwa ũngĩ na asya, nĩsyaisye, nasisya, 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 na neethĩa vala ngũlasya, where are we safer? Vala ve kavala nĩ va? Asya, vala ve kavala nĩ vaa ve Raila. Kwoou Karua, onakwa ndisũngĩa, e mũappointie vice president, kana running mate wa mũndũ. Na ate mũappointie, e influence wetie katika Azimio, which is very important. Kĩla kĩngwenda weta ũvu, Karua, Martha Karua nĩwĩthaa aisymbolize kana aũngamĩe integrity ya women and leadership. Nĩ kĩveti kĩthĩte katika leadership kuma ĩla waĩ kotinĩ, na oka atwĩka constitution minister wa Kibaki, na oka atwĩka na Kenya, na atwĩka presidential candidate, na esa ũtwĩka gubernatorial candidate. Nĩ kwakwa, ethwa e mentorship ya iveti na etu anini na ala angĩ onthe me katika political arena ala methwa mena interest mamũsisye. Kwoou we also expect that kind of mindo characteristic isu yĩ katika yumie nayo we ta mũndũ. Tũikamwona ta Mwĩkũyũ. Twamba ũkamwona ta Mwĩkũyũ kana ta Mount Kenya, twamba ũmwona ta mũndũ. We ta mũndũ, eh? You admire na aka onthe katika region ya Kenya. Aetete quality isu katika Azimio, to me is even better than bringing numbers. Okay. Bwana Kĩmilũ, twĩneenea ngewa Martha Karua nũnaisye we anathima ngalĩko ino syĩlĩ, Azimio na Kenya Kwanza. Na asisya ethĩa vandũ vala ndanaasya, anaisye kana nthĩnĩ wa mĩrengo yonthe, ti atĩ o andũ ala mekw'o onthe nĩ aseo. Ĩndĩ asya ame ngalĩko ĩno, Azimio nĩvo pe na ala aseango aingangĩ. Na Kenya Kwanza nĩmanamũmelelya mata, akina Moses Kuria manamũkusasya, mamwĩa, ũka ngalĩko ĩno. Ĩkũlyo yakwa nĩ, inyuĩ ta kyama kya UDA na Kenya Kwanza, nĩmũkwona Karua kũthi kwa Azimio, tonethĩwa wĩ ũkũno kwenyu? Nĩasya kwĩ o ngewa syũwetwa, ila ũmũnthĩ ũũ ndatonya kũĩkĩĩthya syũtw'ĩkana kana atongoi maendee na kũua na mbesa. Na Ruto nũneenie kĩu kĩĩo. Ĩĩ, na nũndũ wa kwĩthĩwa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya nĩyalikile thĩna mwingĩ vyũ, na walilya Karua nĩwĩthĩĩtwe e nza wa silikalĩ ĩvinda yĩasa, na akona o vandũ ũnewa mbesa, ndalea ũsemba vo. Kĩla kĩngĩ, ngwenda Mheshimiwa Ngunga na Mheshimiwa Mwangangi mwambe ũmanya nĩ kana mwene nthĩ Mũkenya nĩ mũĩ. Na yĩla mwene nthĩ wooka ũlasimĩthw'a mũtongoi fulani amũsakũe nĩ mũndũ, ndamũsakũaa. It happened. Moi yĩla wookĩlile asya andũ no lazima masakũe Uhuru, what happened? Ndaasakũa. So, kĩla, ona kũtw'ĩka ĩsu yĩ nza wa kĩla wĩngũlĩtye. Kĩla ndonya ũweta yu, keka Uhuru anaekie Raila akaenda e weka kwĩvoyea kula, nĩwĩtha akwatie kula mbingangĩ kwĩ ila ũkakwata. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩwa mwene nthĩ we eona to nũũlasimĩthw'a va kũkũna kula vaa kwa Raila. So, there will be so many dynamics. Kũkwĩthwa na maũvĩndũku maingĩ. Lakini kyo, kĩla ndonya ũweta, Martha Karua nĩ factor in Mount Kenya. Ena following yake. It is an advantage. No advantage alikĩte vaa Azimio. So, nĩmongelile ka percent. Kũu nĩmongelile. Kũu nĩwetĩkĩla nĩmongelile. No, it's a fact. Ena following, ena andũ make ala mamũatĩĩe. Na mũno mũno, ndisĩ kana nĩwĩsĩ kana ũmũnthĩ ũũ, ve andũ nĩtonya ũvoya kula, makalea ũngũnĩa. Lakini ngoka ũvoya we Mheshimiwa Ngunga, makaũkũnĩa. Makangũnĩa kula. Nĩtwaelewa scenario ĩla ũweta. Na ve ka comment kamwe ngwenda weta kwa Martha Karua umĩte Kirinyaga. Na Kirinyaga ũkaisya siasa ila syĩ Kirinyaga sya kĩveti kĩmwe kĩtawa Anne Waiguru. Anne Waiguru. Na kĩngĩ kĩtawa Ngirici. Wangui. Na kĩngĩ kĩtawa ũ? Kĩtawa Martha Karua. In fact, yo Kirinyaga ĩdominĩtwe nĩ siasa syaku ila syĩ myaki myaki nĩ sya iveti. Ladies. Na ve kĩveti kĩtawa Anne Waiguru kyokĩle mbee wa president kyamwĩa, "In fact, Jubilee is dead and buried." Tiw'o nĩngĩ? Na ve kĩveti kĩngĩ kĩneetawa very strong lady, iron lady wĩtawa Ngirici, nĩwe wafomie UDA. Na ĩla mũndũ ũla wĩ Anne Waiguru waumie vava asya Jubilee nĩ dead, asemba UDA. Ai a displace kyaũ? A displace Ngirici. Ngirici auma. Tiw'o Ngirici nake auma. Na Ngirici ĩla wookie waekala ta wachanganyikiwa kidogo, ethĩwa nĩtokwa na independent nde kyaũ. Now it is confirmed kana Ngirici nũkũũngama Jubilee. Na it is almost confirmed kana Waiguru nĩwaisye footing. Na it is now confirmed kana vandũ vala vetha strength ĩna kaũ mwingĩ mũno nĩ Ngirici na Martha Karua katika Kirinyaga. Na kĩla kĩngĩ Martha Karua wĩkie nesa mũno kwa mũlengo wa Azimio nĩ kana katika ĩla wa Mlima nĩwaemie, ũyaemea Kikuyu kya Nyeri, na ũyaemea Kikuyu kya Mount Kenya Foundation, ĩla yaendorse Raila nĩ ya Murang'a. Kũu vai thĩna. Na ndĩaemea Nyeri kwa Kibaki, andũ asu onthe asu nĩmakyo paemeete Kirinyaga. Nĩla, na ũsi Kirinyaga kekyo central kya Mount Kenya, nũndũ Meru ĩ ngalĩko, Embu ĩ ngalĩko, kĩla kĩngĩ syĩ ngalĩko, nĩko ke katĩ. Na UDA yalika Kirinyaga through, yalika through Ngirici, na ĩla Waiguru wookie alika. Yu kwoou, kuma kwa mũndũ ĩ Ngirici, na kuma kwa mũndũ ĩ Karua, mokĩte vaa Mindoni, influence ya UDA yendie fu. Ĩkĩtiuma nzeve. Kũu nĩ kana nĩ plus kwa Azimio. Plus nene kwa Azimio na perception ya kana Mlima, Raila no amekwea. Amekwea Mlima. Okay. Nake Ruto no thaie kyaũ? Yes. Na ĩndĩ nenda ũkũlya kũlya mũthya nĩsome maũtũmani ma ene nthĩ vaa, na ngwosa simũ ilĩ itatũ nũndũ simũ nĩw'a makũnĩte mbingĩ vyũ, na nũseo tũkosa simũ twĩminũkĩlĩlya. Mheshimiwa Mwangangi, nenda tũneenie ĩũlũ wa kĩĩ nĩngusĩte ĩũlũ wa, kwa ngelekany'o, kyama kya Wiper, kyama kya ODM, kyama kya Jubilee, na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa Azimio. Ĩndĩ wĩsa ĩthĩa, ũndũ tũnoonie andũ maikĩla, twasye kwa ngelekany'o, tũtũmĩe o example ila ineethĩiwe. Twose Mheshimiwa Musila. Atũa Wiper tene, 2017 etie kĩvĩla kya ũgavana Kitui na kyama kya Jubilee. Na asyoka ĩngĩ Wiper, ĩno ũsyokie Jubilee. 2017 aĩ independent. 2017. Etisye independent. Nĩngĩ kũlũ avalũkilw'e nomination sya Wiper. Sya Wiper na, yes, sya Osoi Malombe. Na yu e nthĩnĩ wa kyama kya Jubilee. Na ĩkũlya yũka ĩ, nthĩnĩ wa, onthe me ODM, nĩkĩ kyama kĩmwe kĩ nthĩnĩ wa ODM kĩ mũndũ ũkuma, ailika kĩ kĩngĩ, nĩ kyaũ kĩendee, kĩu kĩmaanisha ata? Nĩkĩ wĩsĩthĩa mwene nthĩ nĩwatheewa nesa? Mheshimiwa Mwangangi. Kĩmaanisha friendly fire. And friendly fire, yes, kwakwa nĩ dangerous. Nĩmaanisha ata? Embwa Akamba me Azimio, na ũw'o wa w'o aingĩ ala aingĩ me Azimio. Ningĩ tiaisye kũya ombĩtĩa. Yu vaitonyeka Azimio ta coalition yũke kwĩmbwa na syama ingĩ mbingĩ vaa nthĩ siũsindana. Syaimbwa sisindana, vakavĩta mũndũ wĩna kula nini na ũteĩlĩte ũvĩta, nũndũ kula ino sya Azimio, eka nĩnengane example na constituency A kana Ũtayata kwa mfano. Twoka twaũngama andũ ma Azimio andũ atano against mũndũ ũmwe wa nini wa UDA. UDA ndi Ũkamba, eka ndikamĩwete. Achana na hiyo. Also kyama o kĩngĩ against that one party. Yu ũkethĩa kula ii sya Azimio nĩsyaanĩka kũndũ kũtano against mũndũ ũno mũno, ĩthĩa nĩ laisi mũndũ ũmwe kũsinda. Atiaĩlĩte ũsinda. Ndisi kana ĩ point ĩsu nĩkũlika. However, ve kĩndũ ngwenda clarify. Ndeka mine nũkĩte kwaku ĩũlũ wa point ĩsu. Kũu kyu nĩkĩtonya ti constituencies syonthe, kana ti counties syonthe, kana ti wards syonthe, kĩĩ kĩtonya ĩkĩka. Ũkethĩa mũno mũno kũla maybe kwĩna strong candidates ma syama isi within Azimio, nĩitonya kũsindana syo ene, makaanĩsya ũmwe ene. Ĩsu yo point ĩla ngwendaa kwasya. Asante. Yes, bwana Ngunga, nĩkenda nĩthi vau ve kĩmĩlo yu. Nĩenda andũ maelewe kana Azimio na Kenya Kwanza syona candidate ilĩ peke yake. Syona candidate ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Vaa kwa Azimio ti Raila Odinga nĩngĩ. Na vaa kwa Kenya Kwanza vai mũndũ wĩtawa Ruto. Vaa nthĩ, kĩla kyama kĩũngamĩwa nĩ mũndũ ũla kĩkũũngamĩa. Then njĩla yĩvo yu, Mwangangi, keka ũtanamyumĩlya nesa nĩ kana, if for example, twose Machakos constituency, ve Azimio, ũla mũle wĩkwĩtya kĩvĩla, presidential candidate yĩtwa Raila Odinga wa Azimio Coalition. Vaa coalition ĩno ya Azimio, vethwa vaũngamĩte na mũndũ wa Chap Chap for sure. Na vethwa vaũngamĩte na mũndũ wa Jubilee, let's for example, no Munyaka wa Jubilee. Na vethwa vaũngamĩte Muungano, no ĩtonya mũndũ. O, nakwambĩta Jubilee, na Jubilee. Na defective, yes. You know, na andũ aa onthe, twase, andũ aa maũngamĩte ena wa Chap Chap, wa Muungano, wa mũndũ wĩ Wiper, na mũndũ wa ODM, isu onthe tyo kyaũ? Eka lazima pambane. Nde njĩla yĩvo nĩ vakaũngama kamũndũ kamwe kakyo. Mũndũ mwe wa ODM. No, si wa ODM, wa UDA. Lakini ithi tuipepanya twĩ mũonza tondũ wasya UDA ndi Ũkambanĩ, na that's a fact. Ndi Ũkambanĩ. Tukavĩvany'a twĩ atano, na vayumĩla ũmwe katĩ witũ, nũndũ e katika Azimio, nye ndiona danger. Ũthũku nĩ tũvĩvany'e twĩ atano, mũndũ wa UDA ndavĩte. Yes, it's your point. It's your point ĩla nĩetete. Kũ tũkona ve na nũndũ vaioka, na vai kyama kĩngĩ, nĩ syana nilĩ, ve Kenya Kwanza na ve Azimio. Na Kenya Kwanza majority leader ti ODM nenge. Vau nĩko vĩko syama mbingĩ, kũko kwĩ ANC, kũvĩ mũndũ kũngama na ANC, katĩla Ford Kenya. Mũndũ kũngama kũtio UDA e weka. Ayu andũ ala angĩ vaa tũvĩvany'e vaa twĩthĩe mũndũ wa Wiper wĩtĩtye kĩla kĩndũ. Yu advantage ti Ũkambanĩ, kĩla tũteũkĩa mũno kũvĩvany'a twĩ atano. Nũndũ UDA nĩ minus, nĩ absent. Okay. Absent. Asante, nĩasya, nĩenda, ngewa ĩno nĩnamĩete mbee. Nũndũ wa kwĩthĩwa nasya nĩnaũngamie kĩvĩla Ilovi. Na naũngama kĩvĩla Ilovi, naũngamĩte ya NASA na Wiper. Nũndũ wa kwĩthĩwa Wiper yaĩ NASA. Na vaĩ na mũndũ wa ODM, na vaĩ na mũndũ wa Ford Kenya, vaĩ mũndũ wa ANC, na vaĩ mũndũ wa kyama kya mashinani, kĩla kya Ruto, Isaac. Isaac. Na nakwĩa ngewa ĩno nĩnekalaa ndimĩneenaa Kĩndero. Ngamea twĩke kĩndũ kĩtawa zoning kana mapping. Tũke tũlilye o vaaĩ. Kyama kĩla popular vaa nĩ kĩva? Twasye etha twĩ katika NASA, vaa Wiper nĩyo popular, tũũngamye mũndũ wa Wiper. Andũ ala angĩ onthe meo makanewa kyaũ? Mawĩa. Kĩu kĩyaavikĩĩka na kĩyaaĩthĩwa. What happened? Mũndũ wa Jubilee esĩle katĩ, nyie nakwata kula 4000, namba itatũ akwata kula 3000, namba inya akwata kula 2800, ma kyaũ? Ma NASA. Toka ũsindwa nĩ mũndũ ũmwe ena kula 7000 wa kyaũ? Wa Jubilee. Wa Jubilee. This is what will happen in Ukambani. Kĩĩ nokyo kĩkwĩthĩwa. Na nĩthĩiwe nakĩweta mbee nakĩngusa. Nasya for sure, Mheshimiwa Mwangangi, ũũngamĩte vaa Yatta na Wiper. Kalonzo oka vau, nĩwe wĩkũnĩaa maleve. Vetha ve na mũndũ ũngĩ ũũngamĩte na chavu chavu, nũndũ Mũtũa nũnũnda ũteki control ya Masakũ. Mũtũa oka nĩwe wĩka ata? Wĩkũnĩaa mũndũ wa chavu chavu chavu. Maleve. Maleve. What will happen? Etha ve na candidate wa UDA, nĩwe wĩsĩla katĩ. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩwa kula ii mũkoka mũtilangane. Nũndũ Kalonzo oka, easya Mwangangi. Mũtũa oka, na nĩwĩsĩ Mũtũa nĩwĩthukĩĩaw'a Ũkamba. Mũno mũno vaa Masakũ. Oka, ayasya mũndũ akeke ata? Akũnĩwe kula. Akũnĩwe kula mũndũ wa UDA ndesĩla. Aya, Mheshimiwa Ngunga ethasya kana Ũkambanĩ vai na UDA. Mheshimiwa Ngunga nenda ũkũnenga case study ya vandũ vetawa Nguu. Nguu Masomba. You know what happened? Kĩla mũndũ nũnonie kĩla kĩneethĩiwe. Kyama kĩla kĩnasindaa vau nĩ UDA. And actually, yu Kĩvũtha Kĩbwana na Mwengi Mũtuse makomie manenganĩte mbesa nĩ kenda wĩthĩe mũndũ woo nĩweka ata, nĩwavĩta manene. Lakini kwa ĩsu nĩ allegation. Na nengĩ No, it's an allegation, lakini makomie ma influence kyama kĩla kyaĩ kĩsinde nĩ kyama kya UDA. Kwoou yĩla ũkwasya UDA ndĩ Ũkamba, nye ndĩsĩ wĩasya ata. For your information, record kana nye nĩnĩkaa research syakwa. Let me tell you how I normally do my campaigns, eh. Noka nakũna campaign, nĩnosaa namba sya andũ. Na noosa namba sya andũ, nĩ na ovisi wakwa wa ũkũnĩa andũ asu simũ, ũkethĩa nĩmamanya kula ikakũnwa ũmũnthĩ nĩũngamĩle va. Makakũnĩa andũ asu simũ, makamea between you, no, no, ũla ũtonya ũsa kwa kyaũ. Yes, Bwana Kĩmilũ, Bwana Kĩmilũ. What I want to tell you is, yes, we mina, nĩona masaa maitũ matha. Mboni, Ruto ũmũnthĩ ũũ kũlingana yu na research yakwa mwene, ĩte ya mũndũ, nũndũ nye nĩyĩkĩaa research. Ena 38%. Mboni. Aya, asante. That is Mboni. Na ĩndĩ atongoi, masaa maitũ maendete, na nĩsome maũtũmani meva no nĩmũnenga mwanya mũnene ndeto sya mũthya, nĩ kenda tũvikye vau. Kwĩsĩla page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwĩe ũno ũkathi ketha ndwesombatĩa ũkambatĩa, like the page and follow, na invite your friends, na wĩ share. Ũno etwa Alex Peter Mwĩthĩ asya Ũkamba twĩsĩ Wiper, o ũndũ Rift Valley mesĩ Ruto na Nyanza mesĩ Raila. Nake Michael Mwema yasya Akamba tũikũnĩa kura Azimio Kalonzo ate DP, Raila nĩwaĩle kwĩthĩwa esĩ kĩu. Nake mũndũ ũũ nũĩtwa Balozi Mũlonzya wa Masuki yasya Raila tosha na naanĩwe tũmũkũnĩa kura block oo. Nĩanĩwe twĩmũkũnĩa kula block. Stephen Kilonzo easya aũme asu ma Wiper na ODM ekei ũkenga Akamba, Ruto done, twenda ũkũnwa mbei. Oo, ũsĩ twenda Akamba kũkũnwa mbei nĩwatia vata kũthoosw'a. Woni wake. Ken Blasco yasya Erastus, kethĩa atongoi asu ĩndĩ tavya Ngunga na Kĩmilũ kana maekane na ũvũngũ. Wĩa wa MP ti ta mawĩsĩ nesa na vatonyeka meke kwĩtya ivĩla isu, ti ta meũkwatya meenda kyaũ vau mbungenĩ. Mwangangi e sawa. Nĩ ene nthĩ, nĩ ene nthĩ. Nĩvo vau, bro, ngelesya atongoi asu sana. Thomas Mutiso. Francis Mwangangi was best MP in Kenya. I salute him wherever he is. MCA James Muli Kimanzi. Nĩsoma maũtũmani kwĩsĩla page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ ala mwendee na ngũlya ngewa ya FM. Nĩona FM etĩtwe mũno nĩ andũ aingĩ. Kũu bwana FM nũkwĩtha ĩsyokethya kyumwanĩ kyũkĩte. Austin Mũtũa Changamwe Mombasa, Kalonzo tosha kĩla vandũ, Mwangangi yuko sawa. Na ĩndĩ kanĩsye maũtũmani page ya Mũtongoi TV stroke FM ya YouTube. Nĩkenda nĩsye andũ ma YouTube, nĩona mwĩ aingĩ mũno na mwendee na kwasya Erastus vika ngalĩko ĩno. Ũno easya Ruto ndiye rais, Musili Gideon, Cosmas Mutavuta yasya Ruto tosha. Azimio hadi mwisho, Meshack Ngao, Simon Kitenge asya twenda president wa Kenya alete uchumi bora. Mwangangi ũlwa nĩ maũndũ asu pyũ. Ruben. Okay. Muthama, happy, hapo sawa. Ruto nĩwe mũsumbĩ, Benedetta Mweni. Yes, we digested and said Ruto tosha. We say no to Raila. Ruben, ũsu nĩ woni wake. Kanĩsoma ũtũmani wake James Sami, Kalonzo ndanengwa ona mũnini wa mũsumbĩ. Mũndũ ũnwĩtwa, wona ndikĩla ũtũmani manya ũtũmĩte maũtũmani maingĩ na andũ nĩ aingĩ. Ti ũseo ũsoma ũtũmani ũmwe wa mũndũ, maũtũmani elĩ ma mũndũ ũmwe na andũ nĩ aingĩ. Peter Kyalo yasya, Ruto tosha, uchumi, nĩ kwatĩ wasya uchumi. Uchumi iko juu sana, ni juu ya Raila. Ũsu yasya uchumi wĩ ĩũlũ nũndũ wa Raila. Ndĩsĩ, nĩ woni wake Mũsyoki Maithya. Nende no minũkĩle kĩlungu. Hata huyu jamaa wa UDA, ũtũmani ũsu wathiva. Hata huyu jamaa wa UDA ame give up. Mwisho amesema Azimio. Nĩ kwatya ndũna give up. Nĩ woni wa mwene nthĩ. Martha Karua, ndavalũkya ngirisi, ona akeka ata. Mũsili Gideon, ũsu anene ĩũlũ wa Martha Karua. Ruto tosha Cosmas. Erastus, Akamba twĩna ngwatanĩo just like the way it was in 2007. The community was solidly behind ODM Kenya, but Muthama was in PNU just like he is now. Mwendwa Kĩniũ. Ended. Ũsu wa ũsu. Tuendee na kũminũkĩlĩlya. Kenyans need nothing associated with Kenyatta, uchumi mbaya. Simon Kitenge, woni wake, wĩasya UDA ndĩ Ũkamba ata? Patrick Mailo, nĩwe Mũng'onga nĩwe waisye kana UDA ndĩ Ũkamba, ũsu ũkũlya wasya ndĩ Ũkamba ata? Aya, ũngĩ Kwitũ TV akokũlya ĩ, UDA ndĩ Ũkamba ata? Are you guys from Mars? Kwanza Ngunga, huyu nĩona ta mũndũ mũseo ũtonya ũtethya Mavoko, but dash, dash, dash. Wona asya dash, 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 ĩthaa ndeto itatamũka kĩsevenĩ. Ngũisomea. No ũkwĩsomea YouTube. No methĩa vu. Na ĩndĩ eka nĩminũkĩlĩlye na maũtũmani, aha, we nasoma ũtũmani waku Ruben, eka nĩsye ũtũmani ũla ndanasoma. Tũendee no mina. Kanini ve na simũ, ũnenge simũ itatũ, tiw'o? Nenge simũ itatũ syo mina nasyo. Aya, nĩ sawa, eka nĩsome ũtũmani wa Philip Mweũ yasya, Kĩmilũ uko sawa, Ruto tosha. Nake Eric akasya, mbona hakuna chama ingine huko Sugoi? Aya, twose simũ itatũ, sisyoka, tũmine kĩlungu. Wa mbee no. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Ĩĩ, Pius, karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nenda ũkwĩa ĩ. Ngunga vu ve kĩndũ waneena, yĩla wasya Martha Karua, yĩla ũnakũlasya vala ũnoie. Ĩĩ. Asya, anonie ndatonya kwĩkala na mbiti, kwoou alekebishe ũneeni wake. Ũndũ andũ asu ĩtoneetye andũ mbiti na ti ũseo. Okay. Kĩla kĩngĩ, ũkweli nĩ kana yo UDA yĩ Ũkamba, andũ maikalasimĩthye kĩmanyĩkae kĩla kyaw'o, nũndũ ona comment syaku wasoma vu nũionany'a ũndũ andũ meũweta nĩ ma Kamba. Asante. Aya, simũ ya kelĩ. Hello? Aya, twose ũngĩ wĩva? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Wena nandi ati kuma Kakanyonyo. Ete woni waku kana ĩkũlyo? Woni wakwa nũyũ ĩ. Nthĩnĩ wa Azimio na Kenya Kwanza. Meonany'a Kalonzo ooswa ta deputy president. Ĩĩ. Nake mũngĩ oosa Musalia. UDA. Na kenda ti mosu meng'ang'ania nake Azimio oosa Kĩĩmanĩ. Nake mũngĩ, nake Ruto ooka kwosa Kĩĩmanĩ. Aha. Kũu vekalata maendete na ũthaũka vaa katĩ katĩ melĩ. Asante. Asante. Aya, simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Nĩwasembete ũngĩ. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. Aya, nenga ũngĩ ũla ũkũneena. Wakũna simũ neena. Twĩkĩte ũmina, twĩkĩte ũmina kũtũkie. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Nĩneena Jonathan Mwendo. Ĩĩ, Mwendo, karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ mũtiti wa nthĩ, lakini numĩte ata kwa Mwangangi. Aha. Kethĩa Mwangangi nũimwĩa nĩ mũvea na kĩw'ũ kya mũtao nĩkyaekie ũvika. Twĩvoya asyoka atũetee kĩw'ũ kya mũtao ĩngĩ mwĩta syana. Nĩwakwĩw'a. Ĩĩ, kĩngĩ nĩ Ngunga, nĩ wa ODM ta Ngunga. Na tũkwatĩĩe vau atĩ nĩvo. Kĩla ndonya kwasya ĩ, nĩ kana nthĩnĩ wa Azimio vu novo ve serikali. Na mũtongoi witũ Kalonzo ndaĩle kwosa deputy. Aĩle kwĩkala e ũtee nĩ kenda ambĩĩe kwĩyaka nũndũ wa 2027. Nũndũ maybe nũtonya ũlika deputy, akoneka ta ũnũũvingana na Raila, na ikũnĩwa kĩla Ruto ũkũnĩiwe, no yĩsa ĩthĩa ũtongoi ũkamwelũlũka twavika ĩvinda yu na ũsee nũvikie kũlika kwake. So, kĩla ndonya asya na Akamba maikasukumĩe Kalonzo kwĩtha deputy. Amanthiwe ministry, lakini vandũ kwĩkala yumĩla nthĩnĩ wa media na yambĩĩa kwĩyaka, na ĩnĩsĩ 2027 tũkosa kĩvĩla, Raila aliendaa kana atekwenda. Nũndũ already Kalonzo nũkwatie nguma ila sya mũndũ. Nũndũ wa kwĩyima, nũndũ wa Kenya, na ĩnĩsĩ yu ũmũnthĩ ũkai Kisumu ũketa Kalonzo watermelon, nĩ ũkimwa na ĩvia. Na asante. Wow. Na ĩndĩ, ũsu amina. Amina kĩla kĩndũ na amina na ũtũmani wa atumwa atongoi vaa Matheka. Na ĩndĩ, masaa maitũ nĩona mathi nĩ saa 6 na ndatĩka 11, no kwatuka. Mheshimiwa Mwangangi, mbĩtĩkĩle nambĩe naku, ndeto syaku sya mũthya. Kangũnenge ndatĩka 1 na nusu. Syĩndũ itatũ. Kya mbee nĩ nasye mbee asanti mũno. Karibu. Kwa ethukĩĩsya ala nĩona asyaĩĩsya ala matũsyaĩĩsye na ethukĩĩsya. Nĩmanĩmisĩte mũno. Ĩvinda yu nĩ off. Na ndimea nengĩ mboya isu syoo Ngai asyĩw'e. I will do, nĩngũtata ũndũ ndonya kwĩtya kĩvĩla kya Yatta na nengĩ wendi wa Ngai ũkekeka at the end. Kya kelĩ, siasa ii sya national, kĩla ndonya kwasya nĩ o ta mbaĩ no ũseo tĩkwatene. Ĩ ngwatanĩo yĩ mbaĩ nĩ kĩndũ kĩ maana. Twaembwa tĩkwatene, ndaĩa ĩkembwa, ĩkasyoka kwitũ ĩsethĩa ta mbaĩ tĩanenge ndaĩa. Nĩ asyu ndinengane mfano. Ve wasisye katika Meru region. Maimbwaa na mũsumbĩ, lakini membwaa me strategic, makasisya serikali vala yendete, ũkethĩa me vau. Nĩ kana ũkethĩa mũsumbĩ nake ũla ũkolika, nũkwĩthĩa kweli mbaĩ ĩno nĩnakũnie, nĩnamũkwete mbau nesa. Na ningĩ nĩneena ũu kuma President Kibaki ũla ũnakũnie maũndũ maingĩ maseo. Anatwĩe na mbaĩ ĩsu, na oyu yĩo katika center ya serikali, mbaĩ ĩsu ndĩ vaasa na serikali, ningĩ tyo vo tiũneenea Minister Munya. Kwoou nĩngwenda tĩmbwe mbee tĩkwatene, na kya kelĩ tũithi mbee twĩ vamwe. Na kya mũthya nĩ kana nĩ ngewa ya Azimio. Nyeka ndikaneenee ino ingĩ. Azimio na syama ila syĩ vo, ĩ friendly fire ĩno siw'e nesa, nĩ kana tĩikese kwĩka kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ kĩwetiwe vaa. Tũke kwa mfano, constituency ĩmwe ta A, yũke yĩthĩe na andũ aingĩ candidates sya Azimio, syama ila syĩ katika Azimio, na vayĩsa imbwa mũndũ ũngĩ mbwa aũngamĩte na kyama kĩte kye Azimio. Aivĩtĩla ovu nũndũ wa kula ii sya ĩ Azimio coalition kũaanw'a. Kwoou, principals maitũ, nĩngwenda kĩndũ makĩsie ti kw'onthe, lakini areas imwe nitonya imbwa, nitonya affectiwa nĩ that factor alone, lakini ti kĩla vandũ. Ĩndĩ ila ita affectiwa, kwa mfano, nĩ ta ila ũtonya ũthi ũkethĩa vai na candidate ũngĩ, syama ila syĩkĩĩte candidate vu no syama ila syĩ within Azimio. Asu masindane. Okay. Lakini vala vena mũndũ ũngĩ outside Azimio, vandũ vu Azimio yĩkale nthĩ ũsethĩa nĩ address. Otherwise, tũkembwa na mũsumbĩ, na mũsumbĩ ũsu ayĩmbwa ate na ayũmbe katika county assemblies, katika national assembly, na katika senate. Nĩkĩ? Kula nĩsyonekana nũnasindie mbingĩ, lakini nũndũ wa andũ aingĩ kũsindana vano nthĩ, mayasya nũndũ wa mũndũ ũkeumĩlĩile vaya ũteaĩlĩte ũsinda. Kwoou, yes, nĩngwenda kwasya na point ĩla ĩngĩ, the point B, yesu naneena ya, yes, Azimio. Nĩ international, ĩ unity, ngwatanĩo. Nĩ nzeo oyu ĩtaĩlĩte imbwa tiasya nũndũ twĩ na presidential candidate. Kĩla mũndũ aumaalũke aka campaign that candidate. Kwa mĩngongano ti nzeo. Especially ĩno ĩkũka kumbũka katika media ũkethĩa nĩta ve syama imwe syĩ nthĩnĩ, imwe nĩta syũlika sikĩa. Oyu yu kũvika vu myei ĩsu ĩtatũ ĩna ĩtialĩte. Ti focus na kũete Raila ta mũsumbĩ wa Kenya. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Francis Mwangangi, aĩ mũyumbe wa Yatta, na nũkwĩte kĩvĩla kya Yatta yĩngĩ ta mũyumbe. All the best, Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Kimilu. Yes. Ndeto syaku sya mũthya. Asante. Mbee, kana kwa namba ũtũnga mũvea nũndũ wa ũtũhost vaa Mũtongoi TV. Na ndisyoka ĩtũngĩe mũliĩlya wa Mũtongoi TV mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa saa isu inavika nĩ saa 6, na andũ maĩle ĩtha makomete na no ngwona maikomendi, kwoou nĩ kwonany'a kana me na wendi wa kwĩw'a kĩla tũkwenda ũweta. Nĩasya kĩla ndonya ũkũlya mũno mũno andũ ma Mbooni, nĩ kana malilye atongoi ĩla meũvika ĩvinda ya ũsakũana, na maikasakũe mũndũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩthe aĩ kĩndũ kana ĩsyĩtwa ĩnene wĩtawa. Masakũe mũndũ na maililya qualities sya leader, mamũsakũe kũlingana na merits syake. Nĩasya ĩvinda ĩmwe mũnini wa, no, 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 president wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya nĩwaendie interview katika kĩsese kĩmwe kya TV. Na ĩla waendie vu akũlilw'e mũkate umaa mbesa siana ata, na aisye umaa silingi 500. Aisye umaa silingi 500 nũndũ wa kwĩthĩwa we ona vai mũthenya ona ũmwe waai ndukanĩ kũũa mũkate. Mũkate ũsu ona ayĩana aũĩawa nĩ mũthũkũmi akaetewe. Kwoou ndeesĩ thooa wa mũkate. No ũkamũkũlya kana ũkoka ũkamwĩa ndũnaya, akwĩa enda ũkaye nũndũ we ndesene kana no wĩthĩwe ũte na mbesa ũenda ũtonya ũmantha kĩndũ ũtonya ũya. Aya, point yaku. We mwene eona we nue mwene ũtanaenda kwĩka ata? Ũteenda kũya. Ndeũelewa kana nĩ mbesa ũte nasyo sya kũya. Kwoou, ethĩwa ũsu no leader aĩ twamũsakũie, ũtongoi wake tũwonie, ndũnethĩwa wĩ wa kwendeesya. Mũno andũ ma Mbooni, yu ta mheshimiwa ũla ũsakũĩtwe Mbooni, ndaũsakũĩtwe wa kyama kya Wiper, nĩnĩsĩ na andũ methaa me independent, malialya mũtongoi, makona mũtongoi ũũ nĩwe meũsakũa. Nĩnyie ndikũkũlya andũ ma Mbooni, nũndũ wa kwĩthĩwa Kimilu ndaĩ P.O. Box, ndaĩ ĩsandũkũ ya valũa, ndeesĩwe vandũ. Kwĩ o kũndũ ĩneewie ndikũlw'a nĩ waũ, ũkethĩa andũ mekwenda ũmanya ĩthe yakwa athũkũmaa va. Lakini nakwa ĩthe yakwa aĩ mũthĩni, na nĩnĩsene athĩna. Kwoou no inyie ndonya ũmina mathĩna ma Mbooni nũndũ wa kwĩthĩwa ũthĩna mwene mbee nĩnĩwĩsĩlĩte na nĩnĩwĩsĩ. Kĩla kĩngĩ, tũikũna siasa, tũkũne siasa sya mũuo nũndũ wa kwĩthĩwa ĩvinda yavĩta, twĩsyoka ĩngĩ twĩkale ta brothers. Nũkwona vaa nĩkalĩte katĩkatĩ, nĩkalĩte na Azimio ngalĩko ĩno, na Azimio ngalĩko ĩno ĩngĩ, na ndũnesa ĩw'a ngundi nĩkwĩkw'a. Nũndũ wa kwĩthĩwa ithyĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana ivĩla ii tũkwĩtya kyama kĩĩ ũndũ kĩmaanishaa. Tũkoka tũkũnwe kula, na twakũnĩwa kula, ũketha wasakũa mũtongoi, ndũketha wasakũa kyama, nũndũ ĩ kyama, vai ĩvinda kĩkaenda kĩũetee syĩndũ ila ũkwenda. Mũtongoi ũla wasakũa nĩwe ũkaenda akũetee syĩndũ ila ũkwenda. Kwoou nye ndiũvika vau, na Erastus Nzomo ĩngĩ ndikwĩa nĩ mũvea nũndũ wa ũtũhost, na twĩtae kaingĩ, nĩ kenda wĩthĩe twaelesya Mũkamba vala Kenya yelekele. Na ĩndĩ ndimina ndyasya, andũ asu onthe maũngamĩte, mũndũ ũla ũtonya ũtongosya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ũkethĩa twĩ na mũuo, na wĩsĩ thĩna wa mwene nthĩ nĩ William Samoei Ruto. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Onesmus Kimilu, ete kĩvĩla kya ũyumbe vaya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. All the best, mheshimiwa, na kyama kya UDA. Ona kĩu toweta nĩkĩe, nĩkĩ mavazi. Thank you. Nĩkĩ, Mheshimiwa Ngunga, shuminũkĩle kamera. Na asante Erastus na timu ya Mũtongoi. Na nditũngĩa atumĩa twĩ na mavanda ĩno twa debate nesa. Na twendee ũu na ndyasya, wona mũtumĩa eke uniform akĩtie woke ayo. Kenda oneke. Ĩtũiwe, kũu kĩtũ kĩthaa ũũru, tũyawa kĩla twĩkĩa. Ndũkavinge makĩndũ. Ndyasya, nũseo mũno asyaĩĩsya na ethukĩĩsya nũndũ nĩkwatĩtwe twĩ na radio. Twĩ na radio, yes. TV nĩendee nesa na radio nĩendee nesa. Ũnĩ tũkwata masimũ maingĩ tũkaũkũla twendee. Vu twendete tũvikie nĩ critical, nĩkwatya andũ nĩmalumiwe nthĩ syamanĩ. Ala me independent nĩmeũsemba, mathi mose vala meũvika, na ĩtũkũna kura sya mũuo, na ndi andũ ma mavoko. Nyie nĩna ticket ya ODM, na nĩngwĩtya, nĩngwosa ticket ya ODM, nĩnĩsĩ nũndũ ndina mathĩna maingĩ mũno ma kĩ background, na nĩngwenda twendee na maũndũ ala maendee mbee, na noosa, netha nasa kwĩka na ODM, kyama Mwangangi ũwetie na Mheshimiwa Kimilu alea nakyo, ũthengee na ũnene, ndũema ũtutĩa syĩndũ syũkĩte akwenyu. Nakyo kyo ngwenda mũno mũno. Asante. Kwoou twĩtie ivĩla kwa mũuo, na ene nthĩ, kyama Mheshimiwa Kimilu aweta, vaa ndũkona andũ mekany'a ngundi amailye va. Tũmaa twĩthi kwĩsunzanĩa chai, na twĩnyusanĩa kaawa, na tũikũma, na tũinengana lift twĩnũkĩte. Na inyuĩ mwona twaa twĩkany'a ndeto ila sya kĩ professional. Nĩ siasa. Nĩ mũikwatya kaũ, isu mũikakwatye, nũndũ ndũkew'a mwanasiasa ũkĩte nonge. Na ĩndĩ ndimindũkĩla ndyasya, president number hashtag 5 nĩ Raila Amolo Odinga. Na we are in safe hands katika Raila Amolo Odinga. Andũ angĩ mate tested katika constitution ila yĩvo, no ya Raila Amolo Odinga. Nĩkwatye mũtumĩa ũngĩ kwĩtya nĩmwĩsĩ aĩ kyaũ? Aĩ banana, ndaĩ chungwa. Ĩla ĩvinda tweetasya kyaũ? Endaa katiba ĩvalũkya na nĩyo enjoyaa. Yu tũnaendie BBI akũnania nthĩ, na yo break ne. Mina, mina, mina ngunga. Kwoou, we are in safe hands, twĩna Raila Amolo Odinga. Kwoou, ananchi onthe ma Kenya, tũsupportie our Azimio candidate. Thank you very much. May God bless everybody. Thank you very much. Na ĩndĩ ũsu nĩ Anthony Ngunga, inesa ĩngĩ mũmwĩsĩ nũ ũkomananga nake vaa ĩkũmbĩnĩ mũno. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa, na o tondũ nĩendeaa ateti onthe, nũndũ ateti onthe nĩ vata amo, wĩthĩwe wa kyama kĩva. All the best nthĩnĩ wa kĩla ũkwĩtya kĩvĩla, kĩla ũkwĩtya vaya Mavoko. Ketha ene nthĩ ma Mavoko makasya yĩnue, be it. Nenge ũla ũkalea na mũtongoi anyuvawa nĩ Ngai, ene nthĩ mekaa kwĩkĩthya. Atongoi tũtũmaalĩte, mbĩtĩkĩli nũndũ asyaĩĩsya menesa ũkoma, na kanini nenge ndatĩka ĩmwe, nĩsome maũtũmani me vaa ma asyaĩĩsya matanesa ũkoma. Eka nambe kwambĩa na mũnyanya wĩ vaa wĩtawa Kaloki. Mũndũ wĩ Kaloki, papa, easya Azimio tosha. Ĩndĩ, ũla ũkatwaa mwaitũ, nĩwe twĩĩta nau. Aya, vaa kwa YouTube, Benedetta Mweni FM ako wapi leo, nimeelezea. Mwĩsũkũe wa Kalenga eko kwa Mheshimiwa Mwangangi, nĩwatũseũvĩsye kĩao kya Matanginĩ kwa Ndolo, yĩla waĩ mũmbunge wa Yatta. All the best, nũkũsyoka kĩvĩlanĩ kyake. Nake John Nzio akasya, "Good program, asanti." Benzij TikTok Kings akasya, "Ũkambanĩ UDA tuko wengi sana." J Musio akasya, "Tavya aume asu ma Azimio, UDA yĩ Ũkambanĩ sana. Ruto will be the president of Kenya." Steven Isika akasya, "Ruto atapata hii kiti bila stress." Brian Mwelelo nĩ kĩtomi na director. "Democracy is awaited soon in Ukambani." Ngethesya atongoi asu from Brian Mwelelu. G Rock akasya, "UDA tosha. Ukambani tuko Rutonated." Justin Ndonye. Oscar Mwangangi akasya, "Ruto tosha. Kalonzo wakikataa kumpea deputy, tutatoka, toka Azimio." O measya Kalonzo, "Wakikataa kukupea deputy, toka Azimio." Etawa Paul Musyoki na andũ elĩ ma mũthya, elĩ ma mũthya, Peter Ngao, "Wiper tosha, amen and good night." Asante, Musili Gideon, "Ruto ndani kabisa." Maũtũmani amethela, na Ngunga wone maingĩ vyũ. Maisothela. Nĩwĩsĩ, wĩna advantage, wĩna advantage ya wĩkala vakuvĩ nakwa ũkona maũtũmani ũndũ methaa malikĩte. Na ĩndĩ, ti asanti mũno nũndũ wa kũka. Thank you. Na mũkũmũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtamanya naitũ. Na nditũngĩa mũvea ala mavikie na kũkwelelya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩe na mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka, eka livoti yetu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũyũka vaa studio twĩ nake mũkũni wa visa mũseo mũno ũla wakwetea mavisa makelemu Joseph Kawinzi, na ĩndĩ director ũla watwaisye kĩlungu nĩ Winnie Kanini, maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka, nake graphics etawa Elizabeth Kanyiva. Ngalĩko ya radio, twĩ nake Betty Wambua na Charity Chambo, na ĩndĩ Sam Maunda, na Octobius Mbithi. Nĩ timu yĩthaa yonthe ya kwĩkĩthya kana kĩlungu kĩĩ nĩkyathi ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kũu nĩ mũvea wĩ mwanya, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane ũmũnthĩ saa 1:30 wa wĩoo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Akwa nĩ Monday, nĩkyo kĩtumi ngwasya ũmũnthĩ nĩendee na kũnengelele maũvoo. Lũma mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba kwa oyu. Tiwa nesa.